Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae dawqshawq puq ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nymrcif nar khawf ngaq nae yamawr jir ma de aqnyir deuq arlawq. Aqjeq aryamq ngaq-aer nar, sheuqghae-eu zaqguq aryamq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar khawf daqyeq lar jeqdan guq lar ma aqnyir deuq. Teumirnae aqnyir deuq arlawq, iqnan nymrcif aryamq lafkhoer khawf laqkhaq caer mir-a deuq ha tiqkawv lof-aer aryamq parya zmq taf lar-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq tiqkawv lof-aer parya dzawgeuf lar mirnae laqkhaq caer mir-a de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu aryamq khawf pyeuf, tiq ghaq tirghaq dzawgeuf aryamq khawf pyeuf mirnae laqkhaq caer mir-a de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer oekeuv dzeur nar khawf dawqshawq puq le nya mae de arlawq, aqnyir deuq arlawq nar, guiqlanq pyeuf mir-a laer noeq nar khawf tiqkawv lof-aer saqcaf naeq nya mae de arlawq, aqnyir deuq. Nar nymrcif aryamq lafkhoer nar khawf ngaq nae mawr jir-awr nae nar, aqkar nova naqliq yaef laf bae nar saqlaq burdeuv nae yamawr jir mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae nymr yawqghaq navluf oekeuv dzeur-eu deuq arlawq, laqma toeqnaeq laf nya mae de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Laqma khawf toeqnaeq laf nya, arbar aqgeujeq khawf bifnaeq laf nya mae de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nymr aryamq lafkhoer nar aqnyir deuq arlawq, irkanr pawjawr tsawrhaq deuq aqjox ghae luf maqsiq dawqsar dov mir laf arlawq. Covid pyeuf-eu aqjox ghae luf maqsiq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Covid teu pyeuf nar tiq ghaq paq nar gharduq nar long Covid laer aer-eu teu gar bae, teu gar bae deuq lar nga arlawq, aqnyir deuq arlawq. Covid teu byov ler ir nga laer-aq mawrdo khawf yawoer lof-aer maqpyeuf ni lawr, aqnyir deuq arlawq. Khawf doer doer yawkawr laer tiqpov nar arpoeq pyaq lar-a laer ghae nga arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teunav taef maqngeur arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nymr iqnan ngar nae arlawq, ngar pyaq nar arlawq, ngar ha nar arlawq, gar mrcawq deuq lawr, yaerdawq khawf nymr jawr nae gar mrcawq deuq lawr, ngar pyaq nar nyiq jawr arlawq, nyiq jawr yanaeq arlawq, nyiq jawr nar, iqnan nar ardanq bae nan ngar nae tiqgar tiqkawv lof-aer, yaerdawq khawf nymr bae of lar-awr nae tiqkawv lof-aer gar yamr taf lar ardanq bae nan ngar nae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae ngaq ha khawf laqkhaq caer mir-a arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, nymr lawr, bala tiqsiq tiqpov lawr, aqnyir deuq arlawq, bala tiqsiq tiqpov dzarlif jawr mae lawr, deuq ha yawqpov navluf ABS, ABS nga ya mae lawr, aqnyir deuq. Nar teumirnae teupov nar ABS nga panlar laer ghae-a arlawq. Nar teumirnae laqkhaq caer nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha tiqkov byanlar geular nga nae arlawq, tiqkov laer aer nya paq arlawq. Aqdui ha tiqkov lof-aer uiqlar-awr nae bala tiqsiq tiqpov jawr-eu khoer lawr maqya jawr ni jav mae lawr, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae teupov nar laqkhaq caer nya arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer parya uiqlar mirnae lawr, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae guiqlanq bar, guiqlanq bi sharcaw mawfnya de arlawq. Aqdui ha pan laer aer teugar lawr, ABS nga pan laer aer teu maqpar bi bi taeq ni lawr, aqnyir deuq arlawq. Teumirnae tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeqlaf laer khawf aer ma arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqnyir deuq arlawq, yawqghaq navluf oekeuv dzeur-eu deuq bae dawqshawq puq ma de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqmeq laer khawf aer le nga de arlawq, aqnyir deuq arlawq, dawqshawq puq ma, dawqshawq puq ma de, yawqghaq, yawqgar navluf de yaer arlawq, tiq ghaq paq dawqshawq puq lef nga arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teu aqsur teughaq nar YouTube paw hawluf nga arlawq, YouTube paw arlawq, aqgeu gar nae jawr nae hawluf maqsiq arlawq, aqnyir deuq arlawq. Arlawq, aqnyir deuq, aqdui ha Miqyaer dawqkawq maqdzawgeuf ir mirnae aqdui ha dawqshar tiqbymr ghaq yurgeuf lar ma arlawq, aqnyir deuq arlawq. Dawqshar tiqbymr nar, nawq uqyaer bi yaerle-eu laer aer geuf mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Dawqshar tiqbymr nar, nawq uqyaer bi yaerle-eu aernar, aqdui ha guiqcawr ni ghae-eu aryamq lafkhoer lawr, Miqyaer bae tanqsar-eu aryamq khawf pyeuf mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha dawqshar tiqbymr narhaq-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ler ma arlawq, aqnyir deuq arlawq. Tiqjeq-eu tersar-anr narhaq-awr, dawq ngae-awr dawqdzawr mrluf mae. Taeq mrdmr uryaer piqlar-awr nae, yawqgui aryamq bidzeur irluf. Mq-eu lafkhoer hawrghae le-awr nae, nuima pan-awr guiqlanq hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur-or, gor-eu mqpanr nae, Miqyaer-euq baoq saevdav le-awq. Nawq-euq uqyaer yamq tsaq ngae, nawr bi yaerluq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, yar-eu yawsanr ghaq noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaerle-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaerle-awq. Aqgeu ma, aqgeu ma, nawq-euq gar jeq-awr nawr oer ngae, aqgeu ma, aqgeu ma, nawq-euq gar jeq-awr nawq sarjax aertaq jeq-anr dawq noeqtmq-awr nawr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Nawq-euq uqyaer bi yaerle-awq. Nawq-euq uqyaer bi yaerle-awq. Aqgeu ma, aqgeu ma, nawq-euq gar jeq-anr nawr oer ngae, aqgeu ma, aqgeu ma, nawq-euq gar jeq-anr nawq sarjax aertaq jeq-anr dawq noeqtmq-awr nawr dawqluf ma. Yawqjeq navluf nawr nae ngaeqtaq-eu dawq yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-eu mae. Yapyeuf lar-awr nae yabyan lar-euq mae. Aqmeq arlawq, aqnyir deuq arlawq, dawqcar deuq bymr nar yawdoer meuq-eu dawqtsuif nya arlawq, aqnyir deuq arlawq. Dawqcar deuq bymr nar khawf, saqlaq lawqjov arlawq, saqlaq lawqjov nae yawf nae car taq mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Dawqcar deuq bymr nar, yawdoer meuq-eu dawqcar nya saqlaq lawqjov nar khawf, yawf nar ngaq bae sheuqghanr sheuqbymr tiq ghaq mae arlawq. Yawf ngar Jarlif jawrlar danqbae ngae nae yawf ngaq bae ghawqmya jeq cawba-eu ghaq mae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Yawf khawf noeqmawr mir-a arlawq, aqnyir deuq. Nar dawqcar deuq bymr nar, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq khoer arlawq, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq khoer yapyeuf lar-eu mae laer aer nga arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar Miqyaer nae aqdui ha bae sarjax dzaqtaq-euq khoer-aq tiqjeq taef maqngeur arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ghawqmya jeq jav arlawq. Nar aqdui ha dawqcar deuq bymr narhaq lar ngae tiqjawr noeqtmq jeq par anr lar nya arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq khoer-aq yapyeuf lar-eu mae laer aertaq mirnae arlawq, aqnyir deuq arlawq. Nar nawq-euq uqyaer bi yaerle-awq laer aer teu gar bae arlawq, ngaq bae yawqghaq yawqdui ya lar nya. Ghaq ghawqmya pov ghaq baq baq lar ngae tiqjawr, dawqcar deuq bymr car lar ngae lawr, aqnyir deuq arlawq. Nuima bae lawr, uqyaer khoeryaer anr lar gharduq nya arlawq. Nar noeqtmq jeq khawf anr lar, nar maqbir khawf dovlar laer ghae nya arlawq. Ghawqmya pov dawqcar deuq bymr nya car lar ngae tiqjawr lawr, aqnyir deuq arlawq. Aqyawf bae nuijan taq-euq dawqcar deuq bymr tiqjeq mirnae lawr, nar aqyawf bae tanqshar-eu arlawq, aqyawf bae tanqshar-eu gharduq tiqjeq mirnae aqnyir deuq arlawq, dawqcar deuq bymr nawq uqyaer bi yaerle-awq laer aer mae arlawq. Dawqcar deuq bymr narhaq ir nya mae de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Yawf navluf dawqshawq pu ma de arlawq, ghawqmya ghaq oekeuv dzeur nga arlawq. Ghawqmya ghaq khawf aqbar lawqmur doer, doer bofdav le nga arlawr nyir deuq arlawr. Laqkhaq caer mae de arlawr, nawq-eu paeq tiqkawv lof-aer ngaq ha naeq-aer cawcaw taf naeqlaf mirnae lawr. Kharngeur jeq jawr maqnga, yawjeq yaw maqbof naeqlaf khawf aqbar lanqmur tov-aer yurdav lef mirnae khawf laqkhaq caer mae de arlawr. Tiqkawv lof-aer aryamq yuf taf jeq pyeuf mirnae aqnyir deuq arlawr. Ok arlawr nyir deuq arlawr, irkanr bawjawr tsawrhaq deuq aqjox ghaeluf maqsiq arlawr, ghawqdoer doer mir laq arlawr nyir deuq arlawr, ghawqdoer doer nar khawf Miqyaer lafkhoer aqdui ha ghaq naq naq-ir khar-eu arlawr nyir deuq arlawr, aqyawf lafkhoer ghaq yurduq javmaeq arlawr nyir deuq arlawr, aqdui ha tiq ghaq taef-aer ghawqmya pov guirdeuv deuv arlawr, ghawqmya pov tiq ghaq taef-aer can gar dur khoer-aq maqngeur de arlawr. Miqyaer aqdui ha nae dawqpae jawr mae, aqdui ha maqmawr lar-eu lawr khawf aqyawf gar mrluf mae laer dawqcawq tiqbymr jav mae lawr nyir deuq arlawr. Maqmawr lar-eu lawr khawf nawr gar mrluf mae laer toer car mae lawr nyir deuq arlawr. Ok nar teumirnae ghawqmya pov aqdui ha maqhawmawr nya arlawr, maqhawmawr nya aerkhawf aqdui ha sharnoeq khof ngae dzeurlaf ngae ghawqmya pov aqdui ha ghaq baq baq ngae, ghawqmya pov coq-ir laer ngae tiqjawr aqjox turlar nya nga laer sharnoeq khof-ir nar, aqyawf baqda mae arlawr, Miqyaer baqda mirnae mae arlawr, maqmawr lar khawf aqyawf gar mrluf mae laer aqdui ha tov-aer jan-eu baqda mirnae ghawqmya pov ghawqmya jeq dzeur nya nya arlawr nyir deuq arlawr. Nar teumirnae irkanr bawjawr tsawrhaq deuq arlawr, ghaq baq baq luf nar khawf ghaq bif mawf mya de arlawr. Aqdui ha Yeqsur Kali lafkhoer ghaq yurduq mae de arlawr nyir deuq arlawr, ghaq baq taq par baq de arlawr. Ok, nymrcif aryamq lafkhoer nar ngaq naeq-aer dzawgeuf lar nar khawf, sheuqghae-eu pardmq arlawr nyir deuq arlawr, sheuqghae-eu pardmq, sheuqghae-eu pardmq nar aqdui ha yawqpov navluf ya hawmawr lof-aer tov ghae de arlawr nyir deuq arlawr. Ok, mawrlar mir laf nyir deuq arlawr, mawrlar paq arlawr. Pardmq tov ghae arlawr, yawqpov aqdui ha bi hawmawr-eu gharduq mir arlawr nyir deuq arlawr. Sheuqghae pardmq arlawr ngaq naeq-aer dzawgeuf nar aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar nar, sheuqghae pardmq teudmq mae arlawr nyir deuq arlawr, ghawqmya pov aerluf ma arlawr. Pardmq teudmq nar aqdui ha aqkaq Kalizaq deuq arlawr, aqdui aqkaqzaq deuq sheuqghae-eu, Miqyaer lafkhoer sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuflar nyani arlawr, aqdui ha bae maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae arlawr nyir deuq arlawr. Ngar khawf dzawgeuf luf ma arlawr. Nar teumirnae ghawqmya pov ngaeq laef tmr laef lar ngae khawf nyir deuq arlawr, iqbax sharpae ma de arlawr. Ngar khawf dzawgeuf jeq pyeuf mirnae arlawr nyir deuq arlawr. Nar teumirnae ngaeq laef-eu jeq bae iqbax sharpae naeqlaf arlawr. Aerkhawf aqdui ha huiq tiqkawv lof-aer Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar ni ngar khawf laejae luf ma de arlawr nyir deuq arlawr. Nar teumirnae ghaq bibif naeqlaf mawfnya de arlawr nyir deuq arlawr. Maqtsaq jeq nar khawf maqtsaq nga laer bi aernaeq laf mawfnya de arlawr nyir deuq arlawr. Ok, aqdui ha pardmq teudmq maqdzaw ler minav-aer ngar video tiq hmq parbi hawmawf nya siq arlawr nyir deuq arlawr. Video tiq hmq parbi hawmawf nya siq. Video tiq hmq nar yawqghaq navluf siqnya luf mae arlawr. Aqgeujeq garkawv nga aernar, Aqbyaqhaq garkawv arlawr nyir deuq arlawr. Aqbyaqhaq maqngeur arlawr, iqbax sharpae ma. Nawr-aq garkawv arlawr nyir deuq. Nawr-aq aqdui ha dzawluf-eu naeq-aer arcuiv tafler arlawr nyir deuq arlawr. Nar teumirnae pardmq teudmq maqdzaw-ir minav-aer aqdui ha garkawv teukawv tiqkawv lof-aer hawler ma arlawr nyir deuq arlawr. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv pardmq. Garkawv ngaq. Nawr-aq hawr-eu lawq lawqma, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 6-anr nae 7-anr keuvni. Aqdaq zir jir ngae, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghawqmyani nyaqlar baelar taq-euq mae. Tsawrhaqzaq nyaqlar-eu naeq-aer yawdoer jeq, maqtsaq maqdawr-eu jeq khawf nyaqlar luf-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq maqtsaq maqdawr-eu yawjawf yawdoer jeq taef-aer mr gar yamawr ngae, maqjawr duidui-eu lafkhoer aer-eu, mirtsaq-eu khoertav tsawrhaqzaq-anr maqbae-eu lawnmr-aq, ghaq law hawr nga laer sharnoeq-eu mae. Tsawrhaqzaq maqmuiq-eu jeq taef-aer mr-awr, iqbax taef-aer mr-eu mirnae, mirtsaq-anr ircuf nae bi danqpymq jir-awr, ircuf nae ya tsiqshawr-eu nga laer Miqyaer-anr noeqler-euq mae. Aerkhawf, yawflaf ni ghae-eu tsawrhaqzaq khoerdeuq-euq lafkhoer, Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-eu Nawr-aq laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae. Nawr-aq yawshawr shawr-aer daef-eu gar Miqyaer hawmawr-awr, Nawr-aq-euq paeqzaq-anr maqbi shirni bibuq-ir-eu nuima tsaq-eu mae. Tiqnan, Miqyaer Nawr-aq jawr-eu gar oe-awr, Nawr-aq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr-aq-or, lawq lanqma tsov-awq. Tsov ghaq nar, nawq-euq miqsawrzaq hawr-eu jeqzaq yawqjeq navluf tiqjeq tiqguv, tsawrhaq-anr gardanr tsoeq-eu jeq tiqjeq shifguv, lawq lanqma-anr tae ur-awr, Jawrler-awq. Ngar mirtsaq heusiq-anr ircuf nae bi danqpymq jir-awr tsiqshawr ma. Noraq Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr, lawqlawqma tsov-euq mae. Aqcawq kharmawr-eu deuq iqmalavshav maqjav gar, lawqlawqma tsov nga laer caevlaeq kaka-aer yaeqbawq saerlu-aer aqjaf jaf-awr naqgha-eu mae. Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer, Noraq lawqlawqma tsov ghaq-awr, aqyawf-euq miqsawrzaq hawr-eu jeqzaq yawqjeq navluf tae urlef-awr, lawqlawqma-euq lafkhoer jawrler-euq mae. Khoernar, Miqyaer 40 mir 40 nan uqyaer yaerma maqnaqler ni bi yaerle-euq mae. Garkawv heukawv nae dzawgeuf-eu jeq, aqcawq yawdoer jeq taef-aer mr-awr, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-eu khawf, Noraq yawmuiq muiq-aer daef-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu mae. Jaceuq-eu deuvma 5 deuvzaq 4. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, yawcawv jeq-anr nuikhanr shir-eu Miqyaer maqngeur-aer, nawq-euq maeqshi yawdoer jeq maqjav nya-a. Aqnyir deuq arlawq, aqjeq mirnae teukawv bi haw nga laer siqnya ma laf nyir deuq arlawq. Aqdui ha dzawgeuf laer garkawv nar, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu garkawv mirnae lawr nyir deuq arlawq. Aqdui ha nar, jawrdeuv smr lafkhoer jawrluf-aer lawr nyir deuq arlawq nar, aqdui ha nar, aqsur-aer lof-aer Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu garkawv bae jawrluf mirnae, Aqbyaqhaq maqnga lawr, iqbax tser pae ma Noraq bae arlawq. Noraq bae dzawgeuf paq-aer tiqjeq nar, aqyawf nar, Miqyaer nae panmaeq naeqlaef-awr nae bimawr le-euq khoer lawr, Miqyaer nae aernaeq laf-euq khoer bae aqyawf nar hageuf-awr nae lawr nyir deuq arlawq. Aqyawf nar hageuf-awr nae aqyawf nar ircif dan ni nyiq teq taq nga lawr nyir deuq arlawq. Aqcawq aqyawf nae jawr-eu tsawrhaq deuq arlawq, jawrlawr jawrlawr jawr tsawrhaq deuq nar, maqjan coer nga lawr nyir deuq arlawq. Maqjan coer-aer khawf, aqyawf nar Miqyaer nae aernaeq laf-eu jeq mirnae aqyawf nar nyaef taeq taq-awr nae zifdan ni arlawq, sawrjaer jeq lafkhoer mrlef nga lawr nyir deuq arlawq. Lawqtsov aer nga lawr nyir deuq arlawq. Lawqtsov aer khoer aqyawf nar aryamq tiqhaer haeq lafkhoer zmq maqngeur-a lawr nyir deuq arlawq. Arkhof arkhof nae zmq ma lawr nyir deuq arlawq. Nar sarnoeq ser arlawq, aqyawf ha taef-aer lawq teunav ni huiq-eu ya tsov gar lawr nyir deuq arlawq. Aqdui ha lawnmr-aq tsov coer paq ghae mir laf lawr nyir deuq arlawq. Gaqbaq baq dzeur-eu nae byaerdzae dzeur-euq maqsiq lawr nyir deuq arlawq. Nar khoerngae aryamq lafkhoer nar khawf, uqyaer aryamq maqngeur nga lawr nyir deuq arlawq. Nar aqmya jeq sarnoeq paq ghae ngae-a, pyeufler paq-aer maqghae nga arlawq. Aerkhawf, Aqbyaqhaq nar aqyawf nar Miqyaer nae aernaeq laf-eu khoer arlawq, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu khoer aqyawf hageuf mirnae lawr nyir deuq arlawq. Arsaq yawmuiq saq muiqnya lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khawf bimawr le-euq jeq arlawq, Miqyaer nae bimawr naeqlaf-eu jeq khoer jawrluf mirnae aqdui ha tmr kawv bae bi sharnoeq khof mawf nya lawr nyir deuq arlawq. Aqdui ha jawrdeuv smr lafkhoer maqir mirnae aqdui ha arcuiv hawkhof le ma nyir deuq. Aqdui ha aqjeq jeq garkawv jawr dzeur-a laer aqdui ha hawkhof le ma arlawq. Jawrdeuv tif lafkhoer nar, sheuqghae tsawrhaq geuf laer Miqyaer kur-euq arlawq. Sheuqghae tsawrhaq geuf laer Miqyaer kur-euq garkawv arlawq, aqdanqbae garkawv nar lawr nyir deuq arlawq. Aqdui ha yawqha navluf Miqyaer sheuqghae tsawrhaq pyeufni Miqyaer sheuqghae khoer hmq bae-anr taq dzeur-aq. Aerkhawf aqdui ha hageuf ma laf laer nae ir mae lawr nyir deuq arlawq. Nar aqdui ha Miqyaer nae baenaeq laf-euq khoer hageuf nar aqdui ha maqsheuqghae nya khawf arlawq, maqsheuqghae nya khawf Miqyaer aqdui ha baebae-anr naeqlaf dzeur-eu mirnae sheuqghae nya taef laer jan lafkhoer yamr mae lawr nyir deuq arlawq. Nar khoer aqdui ha yamr-euq khoer lawr, aqdui ha taef yamr ni Miqyaer toer maqbi mr-a lawr nyir deuq arlawq. Aqdui ha khar yamr-euq khoer nar Miqyaer nae nuima tsaq-eu jeq arlawq, aqdui ha mrnya ni arlawq aqyawf ghaq bifnaeq laf lof-a. Nar teumirnae aqdui ha khar sheuqghae nya khar mr nya taef-aer mae jeqhmq nya mr nae arlawq, aqlawq lawr-aer arlawq, sarjax zif-eu zaqkhav or laer Miqyaer mawrlar ngae tiqjawr Miqyaer teunav maqtser parbi lanqnaeq mae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khar mr nya taef-anr bae aqdui ha jeqhmq yamr mae taef arlawq nyir deuq arlawq. Nyiq kawv tiqkawv laer ma arlawq, aqdui ha jawrlaf dzeur-euq garkawv arlawq nyir deuq arlawq. Aqjeq garkawv nga aernar nyiq kawv tiqkawv nar, sheuqghae-eu tsawrhaq nuima laeqhmq-eu arlawq nyir deuq arlawq. Sheuqghae tsawrhaq nuima laeqhmq-eu, aqdui ha sheuqghae tsawrhaq pyeuflar-eu aer-eu teu-aq, tiqhaeq tiqhaeq tiq yamq lafkhoer taf laer pyeuflar nya paq ngeur arlawq nyir deuq arlawq. Ghawqmya jeq arlawq, nuima ya laeqhmq-a, daefzir khawf ya laeqhmq arlawq. Ghawqmya pov aqdui ha Kalizaq-eu daefzir aqjox ghae laf laer maqsiq nya-eu mirnae lawr nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha khawf yaerlaeq hmq nga arlawq nyir deuq lawr. Aqdui ha Miqyaer sheuqghae laer tsertaq-euq lof-aer aqdui ha daefzir khawf yaerlaeq hmq nga, sheuqghae lar nyani arlawq nyir deuq lawr. Ghawqmya pov nmr laeq-ir mae de arlawq nyir deuq lawr. Laeq-ir khawf yasheuqghae jawr mae arlawq nyir deuq lawr. Aqdui ha smq kawv tiqkawv lar ma nyir deuq lawr. Smq kawv tiqkawv aqdui ha dzawgeuf laer ghae-eu, aqdui ha dzawgeuf luf-eu garkawv nar, aqgeujeq garkawv nga aernar, aqsur aer lof-aer lawr. Miqyaer nae panmaeq-awr bimawr le-euq jeq arlawq nyir deuq lawr. Jarlif ardeuv nar khawf, Heqbyaer deuvma 11 deuvyaq 13 lafkhoer lawr. Aqjox aertaq nga aernar, tsawrhaq khoerdeuq janjan-aer shir-euq mae. Ngar nawq-anr bif ma laer Miqyaer aertaq-euq deuq-anr aqyawfmaf maqza-euq khawf, khoerdeuq-anr garmanr kaq gar yamawr laqkhaq caer duidui-eu mae. Teugar Jarlif ardeuv teudeuv hawlar ngae tiqjawr, Miqyaer nae aertaq-euq jeq-anr bae maqya mawr-eu siq lawr. Aergeuf nar maqya irkeuv nga. Aerkhawf Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-euq khoer yamawr keuv nga. Nar yawqha nar, yawqha zir-anr bae maqkeuv ir khawf lawr nyir deuq, panmaeq-eu jeq khoergar noeqkeuv-awr heugar hawmawr-eu baqda nae laqkhaq caer-euq lafkhoer yawqha mrcaf nga laer mawrlar nga. Nar teumirnae aqdui ha-euq khawf ghawqmya pov arlawq, aqdui ha zir khawf ghawqmya pov tov-aer ghawqmya jeq tov ghae lar nya paq arlawq nyir deuq arlawq. Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq aqdui ha zir maqkeuvle nga laer, aqdui ha-euq zaqzir, aqdui ha oeqpaq oeqma-eu zir bae keuvle nya nga nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha guiqlanq khoerjeq bi caw ir mawf nar, aqdui ha guiqlanq khoer hmq bi keuv ir mawf nar, aqdui ha guiqlanq khoer hmq noeqmawr-eu lafkhoer noeqkeuv lafkhoer aqdui ha mr jeq ya mrcaf le nga arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha Miqyaer-euq lafkhoer can nar, zaqzir oeqpaq zir keuvni guiqlanq caw-a arlawq, guiqlanq keuv-a arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae ghawqmya jeq aqdui ha-eu zir maqkeuvle khawf, aqdui ha nae danqbae-awr nae, aqdui ha-euq zaqzir, aqdui ha oeqpaq zir keuvle, yawmuiq jeq keuvle nar, heugar bae noeqkeuv lafkhoer mr nar khawf, mr iq nya mae laer jan ma arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae ghawqmya jeq aqdui ha zir bae maqkeuvle-a arlawq. Aerkhawf aqdui ha laqkhaq caer-euq bar hmq, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-awr heugar bae noeqkeuv lafkhoer laqkhaq caer-eu lafkhoer ya mr mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha hawlar ma. Arlawq, tiqjeq ngaer yasiq arlawq nyir deuq arlawq. Aqgeujeq ngaer nga aernar, guiqlanq sharcaw jeq arlawq nyir deuq arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq nya nar khawf nymr nae bofdav le nya mae de arlawq nyir deuq arlawq. Nymr marsaq saqlar ngae, tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw lar ma arlawq nyir deuq arlawq. Tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw lafkhoer arsaq saq ma arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae guiqlanq sharcaw jeq nya nar khawf maqsaq dawr ni arlawq, maqsaq dawr ni bofle nya mae de arlawq nyir deuq arlawq. Tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf-eu tiq ghaq tirghaq guiqlanq sharcaw aryamq khawf pyeuf mirnae de arlawq nyir deuq arlawq. Maqsaq dawr ni bofdav le nya mae de arlawq nyir deuq. Nymr armyav ghaq oekeuv dzeur nga nyir deuq arlawq. Ghawqmya ghaq oekeuv dzeur nga de arlawq nyir deuq arlawq. Dawqcawq puq ma de arlawq, yawqha larluf bae dawqcawq puq ma de arlawq nyir deuq. Aqdui ha dzawgeuf gar awr ler ma. Aqdui ha dzawgeuf-eu teu nar, smq kawv tiqkawv jawrluf arlawq nyir deuq arlawq. Smq kawv tiqkawv tiqkawv de. Mawrle-eu jeq, mrbyan dawqdzmq dawqtaef yaeftaef arlawq nyir deuq arlawq. Dawqdzmq dawqtaef yaeftaef aernar บันได arlawq nyir deuq arlawq. ขั้นตอนบันได arlawq nyir deuq arlawq, dawqdzmq. Aqdui ha teugar lof-eu guiqlanq ma arlawq nyir deuq. Yeqsur Miqyaer nae panmaeq-eu jeq mawrle-euq lof-aer mrpyeuf dovlaf gar hawngae aqdui dzawgeuf-eu jeq mawrlar-eu mae arlawq nyir deuq arlawq. Teugar nae aertaq-euq lof-aer Yeqsur Miqyaer nae panmaeq-eu jeq arlawq mawrle-eu lof-aer mrpyeuf dovlaf gar hawngae aqdui dzawgeuf-eu jeq mawrlar-eu mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha Yeqsur nae mrpyeuf-eu khoer aqdui ha dzawgeuf-eu jeq arlawq haw-ir ma arlawq nyir deuq arlawq. Tiq, Miqyaer-euq dawq ghov-awr Miqyaer-euq gar mr-awq. Maqtaeq deuvma 9:35 lafkhoer jov-aer taq nga aernar, khoerngae meuq hawr-eu pu yawqgar navluf Yeqsur ir-awr, arlawq, jov-aer taq mae arlawq nyir deuq arlawq. Lar teugar deuq-eu paw aqjeq aer nga aernar, Yeqsur sharsuq ni jawr-awr Miqyaer nae bimawr le-euq jeq-anr maqdawq-a. Dov ir-awr kharngeur-eu ghaq-anr maeq ngaeqcawq cawba-euq mae. Aqdui khawf nymq-mr nae yaerdawq nar-awr mrnya-eu jeq yamr mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha irkanr bawjawr tsawrhaq deuq Miqyaer-euq yaerdawq nar-awr nae aqgeujeq mrluf le arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha รายการ tiq mq รายการ nya mae lawr. Yaerdawq nar sardawq ur-eu arlawq nyir deuq arlawq. Yaerdawq nar sardawq ur-eu khoernar, Miqyaer-euq dawq narhaq-awq nae Miqyaer-euq dawq arlawq uvgeuf-eu arlawq nyir deuq. Nar teumirnae nyir deuq arlawq, Sanqpaq Yeqsur nar aqyawf nar, teugar nae aertaq lof-aer, aqyawf nar Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu jeq-anr bae taef-aer dawqdawq maqjawr ni arlawq. Aqyawf nar irdov nae aqyawf ngaeqcawq-ir nga arlawq. Miqyaer-euq dawqkawq ngaeqnaeq-ir nga arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui haq Miqyaer-euq dawqkawq aqgeujeq ghovluf-awr nae, aqdui haq aqgeujeq pyaeqdov luf le arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui haq aqgeujeq aqsurghaq-anr bae ghaq bif luf le, aqsurghaq-anr bae ngaeqnaeq luf le arlawq. Nar teumirnae nyir deuq arlawq, aqdui haq Sanqpaq Yeqsur bae hawrgeuf jawrgeuf paq-aer ghae mae. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui haq Kalizaq deuq Sanqpaq Yeqsur-anr bae durlarni laejae luf mirnae arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui haq-euq aqpyar tiqjeq mae arlawq. Kalizaq-euq aqpyar tiqjeq-aq, Yeqsur Kali lof-aer durlarni arlawq. Yeqsur Kali lof-aer durlarni teu-aq, aqdui haq yawqhar yawqha nae maqmr nya arlawq, nyir deuq arlawq. Yeqsur Kali lof-aer durlarni aer-eu khoer-aq, aqmyawf narmaer maqngeur arlawq, nyir deuq arlawq. Aqmyanluf ya laer teu maqngeur arlawq. Aerkhawf aqyawf nae mr-eu jeq, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer aqyawf nae mr maeqnaeq laf-eu jeq arlawq, nyir deuq arlawq. Aqyawf nar mq khoertav tafler-awr nae aqyawf aqdui ha-anr bae panmaeq naeqlaf-eu jeq mae arlawq, nyir deuq arlawq. Aqyawf mq khoertav tafler-awr nae aqdui ha-anr bae panmaeq laf-eu khoer, aqdui ha khawf aqcawq-anr bae ya panmaeq naeq-ir nga, nyir deuq arlawq. Yawjeq majeq aqdui ha yawmuiq jeq za dzeur-euq arlawq. Aqdui ha yawmuiq jeq za dzeur-euq khoer-aq laqkhaq caer mae laf. Yawqha navluf laqkhaq caer mae arlawq, nyir deuq arlawq. Yawmuiq jeq za-euq khoer laqkhaq caer mae. Nar teumirnae aqdui ha yawmuiq khoer za-euq lof-aer, aqdui ha yawqha yawqha taef-aer maqyur taq ni arlawq. Aqdui ha yawqha yawqha maqyur taq ni, aqdui ha khar za-euq lof-aer aqcawq-anr bae bif-ir ni arlawq. Aqcawq-anr bae bifdzaq-ir ni ya laejae mae arlawq, nyir deuq arlawq. Teugar dawq-or teugar bae mawrlar mae arlawq, nyir deuq arlawq. Yaerdawq nar-awr mrnya-eu jeq yamr mae laer aer mae lawr, nyir deuq teugar arlawq, mawrlar mae laf. Mawrlar mae laf. Teumirnae aqdui ha yaerdawq nar-awr aqdui ha kharya gaq-euq lof-aer, aqdui ha khar mrnya tiv-anr khar mrnya-eu jeq-anr bae yamr ir mae arlawq, nyir deuq arlawq. Teunar aqdui ha-euq gar tiqjeq mae. Aqjeq mirnae nga aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae khaer-euq arlawq, khaer-eu khaerdawq, huiq-eu khaerdawq laer aertaq mae lawr. Aqdui ha ir-awr nae tsawrjeuq tsawrca dawqluf aqyawf-euq zaqlanr bilarni arlawq, bartirsaq mrnaeq ir-awq laer aer mae lawr. Yawshawr Saflar, Aqda Miqyaer, Yaqzo Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq mrnaeq ir-awq laer aer mae lawr, nyir deuq. Aqdui mirnae aqdui ha Kalizaq pyeuflar dzeur-eu nar, aqdui ha-euq gar teu-aq sharsuq ni jawr-eu lafkhoer, aqdui ha kakhof jeq ya dzeur ma laer aer-awr nae, aqdui ha-euq gar mrluiv dzeur ma laer aer-awr nae, aqdui ha taef jawr maqngeur-a. Aqdui ha gar teunav taef jir maqngeur-a arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha Kalizaq pyeuflar-euq lof-aer aqdui ha-euq gar tiqjeq par jav siq. Aqcawq arlawq, tsawrjeuq tsawrca-euq dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq zaqlanr pyeuflarni aqdui ha yamr mr-eu gar mae arlawq, nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha Yeqsur Kali-anr bae hageuf-awr nae, aqdui ha sharsuq ni jawr-eu khoertiv maqngeur-a arlawq, nyir deuq arlawq. Nymrpov nar aqdui ha nar yamr ir-eu arlawq, Miqyaer dawqkhawq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ya maeqnaeq ir-eu khoertiv-anr bae jawrlar dzeur mae arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha irkanr bawjawr tsawrhaq deuq arlawq, ngar Yeqsur Kali-anr bae ya dzeur ma. Ngar teutiv taef jawr, ngar teutiv taef jawr nae teutiv-anr laqkhaq caer mir-a laer toer taef maqbi ghae mawf nya arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha maeqhu paw parya le caf ghae siq arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha nyiq kawv tiqkawv hawlar ma. Aqjox taq ngaq aernar, nawq-anr mawrle-eu jeq aqcawq-anr janrnaeq-awq arlawq. Nawq-anr mawrle-eu jeq arlawq, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-eu mawrle-eu jeq nawq-eu lafkhoer aqgeujeq la arlawq. Nawr taef maqov taq ni arlawq, nawr taef maqjir uiq taq ni, aerkhawf aqcawq bae yajawr naeq nya nga arlawq. Gar hawlar ma. Aqyawfmaf uqduq tanqnymr lafkhoer maeqnaeq tsovnaeq-awr, Miqyaer uvlanr-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-euq mae arlawq, nyir deuq arlawq. Teu nar, Maqtaeq deuvma 9 deuvyaq 35 lafkhoer arlawq, nyir deuq arlawq. Kalizaq Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq myaqmyaq siqnya-eu, myaqmyaq siqnya-eu mae. Nuinoeq noeq-eu, ngaeq-eu, mr-eu shar-eu, cawqpov-eu, siqnya-eu dawq ghov nar, maqsiqnya-eu deuq mawrle-eu mae arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae nyir deuq, aqdui ha Kalizaq deuq nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq myaqmyaq nar siqnya nga arlawq, nyir deuq arlawq. Teumirnae aqdui ha Miqyaer dawqkhawq khoer ghov nar arlawq, Miqyaer dawqkhawq khoer aqdui ha mrcawq nar, Miqyaer maqsiqnya deuq aqyawf ha mawrlar ngae tiqjawr arlawq, nyir deuq arlawq. Aqyawf ha mawrlar ngae tiqjawr aqyawf ha nar, aqyawf paq nga, aqyawf ha khawf zanqle nga lawr, nyir deuq arlawq. Ghawqmya jeq ghawqmya pov aqdui ha Kalizaq deuq Miqyaer nae maeqnaeq taq-eu jeq lawr, nyir deuq. Yawjeq majeq aqdui ha-anr bae mr doer naeqlaf-eu ghaq-anr bae gaq laer toer maeqnaeq laf mae lawr, nyir deuq arlawq. Nar ghawqmya ghaq teu aqdui ha Kalizaq deuq mr gar yawqha nar sharnoeq ir paq lawr, nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae toer mr le laer lawr, aqjeq mirnae toer mr nya nga laer lawr, nyir deuq arlawq. Aerkhawf aqdui ha tsawrhaqzaq-eu ghaq ghoe-eu lafkhoer mr nar maqmr nya arlawq nyir deuq arlawq. Tsawrhaqzaq nar, tsawrhaqzaq-euq saevdzeuf arlawq, siqjeq jir-eu saevdzeuf nar iqdaeq iqcae arlawq, iqdaeq iqcae jav-eu, iqdaeq iqcae tmq nar siqjeq jir-eu saevdzeuf nga. Aqdui ha-eu ghaq ghoe nar iqdaeq iqcae jav-eu yawduq baw mae arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar teu nar siqjeq jir-eu gar arlawq nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq ghaq yaghoe nga. Miqyaer-euq ghaq nar nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-eu khoer nar, yawshawr saflar-euq arsiq ghoeqsiq lawr nyir deuq arlawq. Teu nar Miqyaer-euq yawshawr saflar-euq arsiq arlawq, aqdui ha saevdzeuf lafkhoer anrlar nya-eu tiqjeq mae lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae nyir deuq arlawq, aqdui ha mawrle-eu jeq khoer yawqhar yawqha taef-aer maqov taq ni arlawq, yajawr naeq nga. Yajawr naeq, aqcawq bae ya aernaeq, aqcawq bae yabi siq yabi mawr nga arlawq. Aqgeujeq, aqjeq mirnae tiqjeq dzaq nar, aqjeq mirnae aqdui ha mawrle-eu jeq khoer yajawr naeq nga aernar, yawduq lavbaw-eu jeq khawf pyeuf arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha Miqyaer nae bimawr le-eu jeq khoer aqdui ha jawrnaeq nar arlawq nyir deuq, aqdui ha yawqhar yawqha yawduq bawlar tiqjeq pyeuf-a de arlawq nyir deuq. Aqdui ha aqjeq mirnae sarkir kamq nga laer siqnya ma laf nyir deuq. Tiqdeuq nav nar siqnya paq arlawq. Sarkir kamq teu nar, ghawqmya jeq pyeuf nya arlawq. Aerkhawf ngar nar, teumya jeq aernaeq nya arlawq nyir deuq arlawq. Sarkir kamq teu nar khawf, aqjeq jeq pyeuf nga aernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan jeq khawf pyeuf-a arlawq. Miqyaer gharduq ngaeqdan khoer nar, ngar ghaqler-eu lof-aer nawr khawf ghaqler mae laer tov-aer khawf jirdzaq arlawq nyir deuq arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar khawf, daef saqdaq-anr bae, jawr paq nga, guirdeuv deuv-eu jeq khawf pyeuf-a. Nar smr jeq tiqjeq nar khawf, yawduq lavbaw arlawq. Teu pyeuflar-eu teu-aq maqyaer maqyaer maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer nae ngaq bae cawba naeqlaf jeq pyeuf-a laer, yawduq lavbaw jeq pyeuf-a arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq deuq sarkir kamq-eu teu nar aqjeq mirnae kamq nga aernar, teumya jeq mirnae mae arlawq. Aqcawq-anr bae ghaq bif khawf pyeuf arlawq. Aqcawq-anr bae ghaq bif khawf pyeuf nar, yawqhar yawqha yawduq lavbaw teu nga laer yaer huiq arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha maeqhu paw ircaf ma. Smq kawv tiqkawv arlawq. Smq kawv tiqkawv aqjox-aer taq ngaq aernar, haw-awr tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu ghovshaw arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha haw-awr nae tsawrhaqzaq yawdaef daef gar yaw ghovshaw nga arlawq nyir deuq arlawq. Dzeurle ardeuv hawlar ma. Aqyawf tsawrhaq armaf mafma deuq-anr yamawr ngae, Maqtaeq nuima ghoeq le-a 36 lafkhoer arlawq nyir deuq arlawq. Teu nar Sanqpaq Yeqsur-a de arlawq nyir deuq arlawq. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq mafma-anr bae yamawr ngae arlawq. Yamawr ngae aer ngae tiqjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur yamawr ngae aernar, mawrlar-euq lawr nyir deuq arlawq. Sharsuq ni jawr maqngeur nga laer tov siqlar nga lawr. Hawluf nga laer lawr, yamawr-euq arlawq nyir deuq arlawq. Yeqsur Kalizaq naeq-aer daef-awr, aqyawfmaf nuima ghawqshaq-aer ghae-awr daef-eu shaqzanq nargawr yadaq luf gar hawmawr luf mae arlawq nyir deuq arlawq. Teugar hawlar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur hawmawr luf nga arlawq. Aqyawf ha arlawq, tsawrhaq arlawq, shaqzanq daqluf gar Sanqpaq Yeqsur dawqpae jawr-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr bae aqgeu jeq pyeufluf nga laer Sanqpaq Yeqsur hawmawr luf nga lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khawf ya hawmawr nya nga. Aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq aqjox ghae nga. Aqdui ha gaqjeq paw jawr tsawrhaq deuq aqjeq loq nga laer shaqshaq ni aqdui ha ya hawmawr nya nga, ya hawdov nya nga, ghawqshaq yagaq nya nga lawr nyir deuq arlawq. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq zanrdawq khofdawq arlawq, zanrdawq khofdawq tserdawq gar nae yawmaf maf laer laer pyeuf taq-euq arlawq tif arlawq. Miqyaer jeqhu yagaq nga arlawq nyir deuq arlawq. Miqyaer gaq nar aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq gaq arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae gaq arlawq nyir deuq arlawq, gaq-eu arlawq. Jawrnan ngae nan saqlaq arsanq nae maeq-eu gar ya narhaq lawnmr-aq, yawdui muiq-a arlawq nyir deuq arlawq. Jawrnan ngae nan aqdui ha hawkhof-ir nya mae de arlawq, guiqlanq dawq maeqtaq gar lawr nyir deuq arlawq. Jawrnan ngae nan maeqtaq-euq khoer nar geujeq garkawv nga aernar, yawshawr saflar-euq arsiq ghoeqsiq garkawv arlawq nyir deuq arlawq. Gaq-eu arlawq, gaq-eu arsiq khoer siq-eu danqbae le nar, dzeurlaf-eu yaeq siq khawf cantae le nga laer tov mawrlar nga arlawq nyir deuq arlawq. Gaq-eu arlawq, gaq-eu aqyaer huiq jeq jeq nga laer tov khawf siqlar nga arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae gaq-eu arsiq teu aqdui ha daefzir lafkhoer bae yabi siqle nga arlawq. Nar arsiq teujeq aqjox siqle nya nga aernar, yawshawr saflar arlawq, Miqyaer nae aryamq zmq-eu arlawq, Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-eu teu baqda mirnae siqle nya mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqgaf shirni arlawq, aqgaf shirni, niqzaq teu aqgaf shirni ni nuima-anr bae tsoftsaf-awr nae, aryamq dawq arlawq, aryamq dawq dawq-aer arsiq siqle-eu lof-aer durni, aqdui ha khawf ngeur mae arlawq, yawshawr saflar Miqyaer nae cawqcawq taf-eu lafkhoer arlawq, aryamq yawdawq nga arsiq siqle-eu arlawq, arsiq siqle-eu khoer yabi siqlar nga arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae gaq-eu arlawq, gaq-eu arsiq bae lavcoeq lar-eu tiqjeq nar, maqgaq-eu arlawq nyir deuq arlawq, maqgaq-eu arlawq teu nar aqyawf dawrnaq jav jeq mae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae yawshawr saflar arsiq khoer maqbi lavcoeq larni Arlawq, maqbi lavcoeq-ir ni aqdui haq Yeqsur saflar bae yaghoe-euq mae arlawq, Miqyaer nae ya cawqcawq taf mae arlawq. Aqdui haq siqsaq jir-euq gar, siqsaq jir-eu aqdui haq-eu ghaq ghoe nar, arsiq teusiq maqsiq le nya. Arlawq, Yeqsur saflar arsiq uqsiq maqsiq le nya. Yawqha ghaq ghoe nar siqsaq jir-eu ghaq mirnae, hawr-eu saflar-eu arsiq teu dawrnaq jav arlawq nyirdeuq lawq. Saflar-euq gar hawr-eu siqsaq jir-euq gar, Jarlif lafkhoer byacaevni aertaq mae. Teu nyiq jeq guirdeuv deuv-aq arlawq, siqsaq jir-eu gar hawr-eu Yeqsur saflar arlawq. Siqsaq jir-eu gar ghaqler nar arlawq, Yeqsur saflar maqghaqler-euq laer aernya mae arlawq nyirdeuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, teu nyiq jeq guirdeuv deuv mirnae tiqjeq ghaqler nar khawf tiqjeq maqghaqler-a arlawq nyirdeuq arlawq. Nar teumirnae aqdui haq aqgeujeq bi ghaqler le laer aqdui haq naq-aer ni khawf jav mae de arlawq nyirdeuq arlawq. Aqdui haq maeqhu paw ircaf ma nyirdeuq. Oeqjeq tiqjeq, oeqjeq tiqjeq nar jawr-aer taq ngaq aernar, Miqyaer nae nawq-anr aqyawf nae tsaqtsov taq-euq khar bae biciq pi-awq arlawq nyirdeuq arlawq. Dawq-eu paw gui caf ma. Aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf bo-eu ghaq maqjawr-eu yawr lof-aer dur-eu mae. Teugar nar, Maqtaeq deuvma 9 deuvyaq 36 lafkhoer nga arlawq nyirdeuq arlawq. Teunar Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq dawq nga arlawq nyirdeuq arlawq. Aqsur gar nae oe caf mae arlawq nyirdeuq. Teugar laftav arlawq. Teugar laftav nae oe caf mae arlawq. Jarlif ardeuv arlawq. Dawq-eu paw gui ka ma. Sanqpaq Yeqsur pyeufluf-eu tsawrhaq zaq-eu artiv-anr yamawr ngae, ghawqshaq gaq-eu khavbae tiqjeq lof-aer pyeuflar-euq mae. Aqdui mirkhanq, iqbax sanqpaq ma lawq nyirdeuq arlawq. Aqdui nuikhanr maqshir coer paq-aer nymq-mr pyeufluf-eu maqtsaq-eu jeq-anr yagaq yamawr khavbae tiqjeq pyeuf-awr, aqjeq aqjox-aer yamr nga laer Miqyaer nae binoeq mawr binoeq dov-eu khoer mae. Mawrle-euq jeq, mawrle-euq jeq mrpyeuf dovlaf-awq arlawq nyirdeuq arlawq. Teugar lafkhoer bae hawngae tiqjawr lawq nyirdeuq arlawq. Ghawqmya jeq aqdui haq nuikhanr maqshir-eu jeq lawq nyirdeuq arlawq. Nuikhanr maqshir-eu jeq khoer zmq-awr nae aqdui haq mawrle-eu jeq khawf bipyeuf nya nga laer mawrlar nga lawq. Yawjeq majeq tsawrhaq tiq ghaq paq aqyawf mr-eu khoer maqtsaq nga laer aqdui haq hawmawr ngae tiqjawr nuima paerlar-eu mae lawq nyirdeuq. Nuima paerlar-eu khoer nar, aergeuf maqtsaq nga laer aer-eu khoer yawqha-euq nuima, yawqha-euq nuinoeq-aer nae khoer aer taef maqnga le. Aerkhawf Miqyaer-euq dawqkawq nae maqmr-eu mirnae maqtsaq nga laer tov-aer hawmawr lar ngae tiqjawr lawq nyirdeuq. Teu khawf Miqyaer nae bimawr le-eu tiqjeq nga laer khawf dawqcawq shir nya nga lawq nyirdeuq arlawq. Nar teumirnae aqdui haq arlawq teugar bae aertaq-euq lof-aer, Miqyaer nae nawq-anr aqyawf nae tsaqtsov taq-euq khavbae biciq pi-awq arlawq nyirdeuq arlawq. Aqdui haq Miqyaer nae tsaqtsov taq-euq khavbae biciq pi-awq laer aer nga arlawq nyirdeuq arlawq. Nar teumirnae aqdui haq yawqha yawqha-euq khavbae arlawq, yawqha yawqha mrmawf-eu khoer maqngeur arlawq. Aerkhawf Miqyaer nae bimr mawf-eu jeq, Miqyaer nae aqdui haq-eu bimr byan mawf-eu jeq khoer ya hageuf mae lawq nyirdeuq arlawq. Aqdui haq maeqhu paw paq-ir caf ma lawq nyirdeuq arlawq. Ngaq kawv tiqkawv, Miqyaer-anr ghoe-awr aqdir mawflar taq-euq aqjeq nga laer hawdov-awq. Caer yaef derlar-euq ghawqmyani jav khawf, yaeq-eu tsawrhaq uicuiv taef mae. Teunar, Maqtaeq deuvma 9 deuvyaq 37 lafkhoer lawq, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq mae arlawq nyirdeuq arlawq. Teudawq nar arlawq, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaqzaq-euq siqsaq jir nuinoeq nuima guiqlanq saflar paw-euq yawmawf-anr hawmawr-awr cawba luf mae. Aerkhawf, cawba paq-aer ghae-eu tsawrhaq myaq duidui khawf, cawba-eu tsawrhaq yawcuiv nga laer hawdov-eu mae arlawq. Aqyuif nyi deuq arlawq, teugar bae hawlar ngae tiqjawr, caer arlawq, caer arlawq, caer yaeq derlar-euq nga laer aer nga arlawq nyirdeuq. Caer yaeq derlar-euq nga aerkhawf, yaeq-eu ghaq maqjawr nga arlawq nyirdeuq arlawq. Aqgeujeq aqbar mawrlar nga aernar, ghawqmya ghaq arlawq nyirdeuq arlawq, ghawqmya ghaq Yeqsur Kali-anr bae maqsiq nya-eu tsawrhaq jawr-aq siq arlawq nyirdeuq arlawq. Ghawqmya ghaq ghawqmya gar jawr-aq siq aerkhawf, Yeqsur Kali-euq Miqyaer-euq dawqkawq teu maeqnaeq ir-eu ghaq arlawq yawcuiv nga siq laer tov khawf mawrlar nga mir-a arlawq nyirdeuq arlawq. Nar teumirnae, aqnyir deuq arlawq, aqdui haq Aqdui ha arlawq yawqhar yawqha guiqlanq bi sar mawfnya arlawq nyir deuq arlawq. Aqgeujeq laer bi sar mawf nga aernar, Miqyaer-or laer ngar aqgeujeq bi mr mawfnya lawq. Nawq-euq gar tafler-awr nae aqgeujeq bi mr mawfnya laer Miqyaer naeq-aer bi cawtser mawfnya arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir teu aqgeu tiv-anr bae aqgeujeq mrnya nga laer Miqyaer bae tanqsar-eu lafkhoer aqdui ha mrnya tiv-anr bae bi mr mawfnya arlawq nyir deuq arlawq. Ghawqmya ghaq Yeqsur Kali-anr bae maqsiq nya. Ghawqmya ghaq aqkaq ghanrcae nae Yeqsur Kali naeq-aer garmanr kaq-ir taq khawqjawr lof-aq siq arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer laejae lar ma. Aqdui ha aqkaqzaq aqdui ha-euq tsawrjeuq tsawrca huiqlar ni arlawq. Aqdui ha tsawrjeuq tsawrca huiqlar manrlar ni aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq ghaq ghoe lafkhoer aqdui ha mrler ma laer kurcawq ma arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae nyir deuq, ngaq ha teu mrluf-eu teu bae arlawq nyir deuq arlawq. Ngaq ha mrluf-eu teu aqdui ha aqkaqzaq deuq huiqlar manrlar ni ngar taef maqngeur arlawq. Aerkhawf ghawqmya ghaq รายการ lawqmur toer janrlar janrlar toer aqdui ha nae cawqcawq taflar mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha aqkaqzaq gharduq mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha aqkaqzaq teu Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar ni aqyawf ha mrluf mae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae ngaq ha taef maqngeur arlawq. Nawq ha khawf kurcawq ma arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mrlar ma laer kurcawq ma arlawq nyir deuq arlawq. Tiqkawv lof-aer aqdui ha aqkaqzaq deuq huiqlar manrlar ni aqdui ha mr-ir ma laer kurcawq ma arlawq. Aerzaqlaf bae noeqmawr lar nya arlawq nyir deuq arlawq. Aerzaqlaf-euq daefzir teu ngaq-euq daefzir arlawq, ngaq daefzir aqkaqzaq laer aer-eu gar nuikhanr shir nya lar-euq arlawq. Aerzaqlaf bae dzawgeuf ma arlawq nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar nar ardanq bae ngae nar, ngar nar aqkaqzaq laer aer ngae tiqjawr nuikhanr maqshir nya arlawq nyir deuq arlawq. Yawqhar yawqha aqjeq mirnae aqkaqzaq bipyeuf le le laer hmyav pov sharnoeq nya arlawq nyir deuq arlawq. Dzeurlaf ngae lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar nar caeqmiq hawr caeqyaq-awq naeq-aer huiqlar mirnae lawr. Nar aqkaqzaq maqjawr mirnae ngar safdawr nya arlawq. Aqkaq pyeufle laer aernaeq nar safdawr mirnae lawr nyir deuq. Nar aqjeq mirnae aqkaq bipyeuf le le, aqjeq mirnae aqkaqzaq laer daefle le laer hmyav pov sharnoeq-eu, hmyav pov narhaq-eu dawq tov jav lar arlawq nyir deuq arlawq. Nar nuikhanr maqshir coer nya arlawq nyir deuq arlawq. Aqkaqzaq pyeufle laer maqaer naeq peuq nya, safdawr nya arlawq. Aerkhawf ngar yaerbof yajawr lar-awr nae Aerzaqlaf-euq garkawv yasiq nya-awr nae nyir deuq arlawq. Aqlawq lawr-aer yawqha tsawrjeuq tsawrca bae hageuf nya lar nga. Yawqhar yawqha aqlawq lawr-aer ghovshaw lar nya. Aqjeq mirnae aqkaqzaq laer bidaef le le laer lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae Aerzaqlaf teu nar aqyawf nar aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca arlawq huiqlar manrlar ni aqyawf nar Miqyaer dawqkawq jawr-awr nae Miqyaer dawqkawq khoer shantae-awr nae Miqyaer dawqkawq maeq nga arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khawf Miqyaer dawqkawq khoer yajawr geuf-awr yacan tae-awr nae Miqyaer dawqkawq Miqyaer zanrdawq khofdawq teu aqdui ha aqkaqzaq gharduq yamiq naeq-ir mae lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae ghawqmya ghaq aqdui ha bae mawrlar mae lawr nyir deuq arlawq. Saqlor ghawqmya lor aqdui ha aqkaqzaq ghanrcae nae ghawqmya ghaq jawrluf mae lawr. Canmaeq naeq-eu arlawq, sheuqghae maeqnaeq-eu, sheuqghae naeqlaf luf-eu arlawq, ghawqmya ghaq jawrluf mae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae yawqha khawf hawgeuf jawrgeuf-awr nae aqdui ha khawf yamr caf le mae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae kurcawq ma arlawq nyir deuq. Aqdui ha mrnya tiv-anr bae tiqkawv lof-aer mrlar ma laer aqdui ha yawqha navluf bae kurcawq ma de arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha maeqhu paw ircaf ma arlawq nyir deuq arlawq. Maqmr caf mirnae aqdui ha comment tiqpov geuflar ma nyir deuq arlawq. Nanrhan paw toer pan davlef mirnae comment arlawq, comment maqmawr lar nga arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae comment tiqpov hawle ma arlawq nyir deuq. สวัสดีค่ะ jeq arlawq dawqshuq puq ma laer aernaeq nga nyir deuq arlawq. ขอบคุณพระเจ้าค่ะ laer khawf aer nga. Miqyaer bae guiqlanq huiqma jeq arlawq nyir deuq arlawq. Nar teugar bae tiq ghaq aer nga arlawq. ภาระเป็นพยานชีวิต เป็นการรับใช้พระเจ้าอีกรูปแบบหนึ่งครับ arlawq. Yawf ngeur mae arlawq nyir deuq arlawq. Teumirnae ghawqmya jeq khabae teu nar sarkir khawf pyeuf arlawq nyir deuq arlawq. Sarkir khawf pyeuf Miqyaer gar mr tiqjeq pyeuf mae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha nae tanqpuq luf-eu, tanqpuq luf-eu khoer lawr nyir deuq arlawq. Tanqpuq luf-eu khoer aqdui ha maqyaer maqyaer maqngeur arlawq nyir deuq arlawq. Tanqpuq-eu khoer nar aqdui ha siqnya-eu beu arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha ya tanqpuq jawr nar aqdui ha siqnya-eu mirnae aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq bae khawf gaqbif nya, aqdui ha maeqnaeq nya arlawq. Aqcawq bae khawf guiqlanq pyeuf taef arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tanqpuq luf-eu khoer nar maqyaer maqyaer maqngeur laer toer jan ma arlawq nyir deuq arlawq. Maeqhu paw hawle ma arlawq. Aqmeq jeq arlawq nyir deuq arlawq. Aqmeq laer khawf bof le nga nar ghawqmya ghaq khawf aqbar arlawq, aqbar toer yurdaf le nga arlawq nyir deuq arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha maeqhu paw ircaf ma. Kawvkawv tiqkawv arlawq nyir deuq. Kawvkawv tiqkawv jov-aer taq nga aernar, guiqlanq shar-awr yamr yashar-eu jeq noeqcaev-awq arlawq nyir deuq arlawq. Guiqlanq shar-eu lafkhoer yamr yashar-eu jeq ya noeqcaev mae arlawq nyir deuq arlawq. Tiqjeq siq arlawq nyir deuq arlawq. maqbi ngaer mawf nya de arlawq. Aqjeq maqbi ngaer mawf mirnae bar deuq laftav tiqpov hawlar ma. Uqdzan arlawq, uqdzan. Uqdzan jeq laer nga aernar, mawrle-eu jeq mrbyan-eu dawqdzmq dawqtaef yaef taef arlawq, nyir deuq arlawq. Mawrle jeq khoer mrbyan arlawq, aqdui ha mawrle-euq jeq, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf-euq mawrle-eu jeq khoer mrbyan-eu dawqdzmq arlawq, dawqdzmq dawqtaef yaef taef. Nymr aqdui ha nar kof taef tiq taef bijawr luf nga arlawq. Aqdui ha nar mrbyan keuvlar nya nga arlawq, nyir deuq arlawq, mrbyan nyalar keuvlar nga arlawq. Ok. Aqdui ha kof taef tiq taef baw hawlar ma. Aqjox aertaq ngaq aernar, guiqlanq shar-awr yamr yashar-eu jeq bidzae-awq arlawq. Khoermirnae, nawq-euq caer yar-anr caer yaeq-eu tsawrhaq bi oe-awq laer, yawsanr ghaq-anr guiqlanq shar-awq arlawq. Maqtaeq deuvma 9 deuvyaq 38 arlawq, nyir deuq arlawq. Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu arlawq, ngaeq-eu dawq mae arlawq, nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur caer yaeq-eu tsawrhaq yabi dovlar nga laer noeqtsaev-awr, guiqlanq shar-eu taef-aer maqngeur ni, mrjeq sarkawv bipyeuf lar-euq mae arlawq, nyir deuq arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf guiqlanq shar taef maqngeur arlawq, nyir deuq arlawq, aqyawf mrdov lef nga arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui mirnae nyir deuq, aqyawf hawmawr luf nga arlawq, nyir deuq arlawq, aqyawf hawmawr luf mirnae caer-aq yaeq-eu aryamq keuvlar nga. Aerkhawf yaeq-eu ghaq maqjawr nga laer. Teumirnae jaqlanr deuq bae ghaq bif mae lawr, guiqlanq shar-awq laer lawr. Yawsanr ghaq bae guiqlanq shar-awr caer yaeq-eu ghaq bidov lar naeqlaf laer lawr, nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha aqkaqzaq gharduq arlawq, aqdui ha aqkaqzaq gharduq guiqlanq dawq maeq-ir-eu tsawrhaq khawf bidov lar arlawq. Maqngeur nar khawf, muiqdzaeq dzaeq-aq ngar ir ma laer lawr, nyir deuq arlawq. Ngar ir ma laer, Miqyaer-or laer lawr, tov-aer naeq nae can-iq nmr muiqdzaeq mae lawr, nyir deuq arlawq. Aerkhawf, teutiv maqkeuv ler khawf guiqlanq shar caw arlawq, nyir deuq arlawq. Miqyaer-or, maqya ghaq nawq bae maqjan lar siq, teughaq nawq bae maqjan lar siq arlawq. Miqyaer teughaq nawq bae jan lar nyani, teughaq nawq bae siqnya larni guiqlanq shar caw arlawq, nyir deuq arlawq. Aqyawf-anr bae gharduq guiqlanq shar caw naeq-eu. Ok arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha aqcawq taef-aer maqdawq ni arlawq, nyir deuq arlawq. Aqcawq khoerghaq mrnya mirnae khoerghaq bi mr ir-awq laer maqdawq ni. Aerkhawf, aqdui ha mrnya-eu jeq-anr bae aqdui ha danqbae nae mr mae arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae, saqlaq arsanq nae jawrnan ngae nan nae maeq-eu arlawq, jawrnan ngae nan maeq-eu khawf anr mae arlawq, nyir deuq arlawq. Zaqkhav smr ghaq arlawq, nyir deuq arlawq, zaqkhav smr ghaq smrmuiq smrbaw tiq ghaq nae pyur bifnaeq taq mae lawr, nyir deuq arlawq, pyur maer byav arlawq bifnaeq taq mae lawr. Tiq ghaq nar 3 tanr byav arlawq, tiq ghaq nar khawf, tiq ghaq nar 5 tanr, tiq ghaq nar 2 tanr hawr tiq ghaq nar 1 tanr laer bifnaeq mae lawr, nyir deuq arlawq. Teu garkawv bae ngaq bae ghaq jalar nya arlawq, nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar khawf dawq of dov haw lawr, nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae ngaq bae teunav taef-aer bifnaeq laf le laer lawr. Aqjeq mirnae ngaq bae teunav taef-aer bifnaeq laf le, ngar teunav taef-aer bifnaeq laf mirnae maqmr mawfnya, khoerghaq yawmyaq ya mirnae khoerghaq bi mr ir-awq laer ghawqmya pov toer noeq arlawq, nyir deuq arlawq. Pyur za mirnae, pyur za nae aer maqngeur daef arlawq, nyir deuq. Aerkhawf lafsawq garkawv bae tafler arlawq, nyir deuq arlawq. Lafsawq arlawq, lafsawq khoerghaq nar lafsawq yawmyaq ya ngaq laer ngar yawcuiv ya mirnae ngar maqmr ir mawfnya laer lawr, ghawqmya pov toer noeq lar nya arlawq, nyir deuq arlawq. Ghawqmya pov toer noeq lar-eu baqda mirnae ciqcaev-awr nae nuinyir nyir-euq baqda mirnae maqmr caf nya arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae sarjax maqzif-eu laer khawf mawflar nga arlawq. Aqjeq mirnae nga nar yawqha nae zataq-euq pyur khoer arlawq, 1 tanr byav taef khawf 1 tanr ya-euq lof-aer sarjax zif-euq lafkhoer yamr ma arlawq. Yawcuiv ya lof-aer yawcuiv za-eu khawf arlawq, nyir deuq, sarjax zif-euq lafkhoer mr nar arlawq, Miqyaer bilanq naeqlaf nga arlawq. Teugar teukawv nae, teugar teukawv haw-awr nae arlawq, ghawqmya jeq mawrlar arlawq. Aqjeq jeq mawrlar nga aernar, aqsur aer lof-aer arlawq, sarjax maqzif nar arlawq, nyir deuq, sarjax maqzif-awr nae maqmr nar lawr, kharya lof-aer maqmr nar Miqyaer yurkuf nga laer khoer khawf mawrlar nga. Aerkhawf, yawqha kharza-awr nae sarjax zif-euq lafkhoer mr nar Miqyaer parbi lanq naeqlaf nga laer khoer khawf mawrlar nga arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae yawqha za-euq tiv-anr bae arlawq, yawqha za-euq tiv-anr bae nuikhanr shir-awq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar Miqyaer hawmawr luf nga arlawq, nyir deuq arlawq. Nawq-anr bae armyavni bif-eu tsaq nga laer lawr, nyir deuq arlawq. Nawq-anr bae armyavni bif-awr nae armyavni bimr-eu tsaq nga laer tov-aer hawmawr-euq baqda mirnae Miqyaer nawq-anr keuvni bifnaeq taq dzeur nga arlawq, nyir deuq arlawq. Yawjeq majeq, yawjeq majeq, yawjeq majeq zaq arlawq, zaqnanq tiq ghaq arlawq, yawjeq majeq zaqnanq tiq ghaq 3 khof arlawq, arkhof 3 khof aqyawf-anr bae lokeu yaernaeq-awr nae arlawq, aqyawf-anr bae lokeu yaernaeq-awr nae bifnaeq nar, aqjox ghae nmr nyir deuq arlawq. Aqyawf maqkar nya gar arlawq, aqkuir khawf maqkeuv le gar kharngeur gar tanqsaef maqsiq lawr, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae Miqyaer arlawq, Miqyaer aqyawf ghaq aqyawf haw-awr nae arlawq, aqyawf ghaq aqyawf haw-awr nae bigeur taq mae arlawq, nyir deuq arlawq. Aqyawf-anr tsaqni arlawq, aqyawf-anr zmq ngae aqyawf guiqlanq pyeuf nyani, aqyawf zmq ngae yumq nyani, tsaqtsaq ni aqyawf bifnaeq taq mae arlawq, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae Aqdui haq yawqha navluf bae ghaq bif-euq mir-a lawq nyir deuq lawq. Aqdui haq zarlof-eu jeq-anr bae aqcawq-anr nae maqsiq caevni lawq. Aqcawq-anr bae siq caev nar nyiq jeq jav laf lawq nyir deuq. Nuinyir nyir-eu lawq, myavnav nav-eu lawq, nuinyir nyir-eu teu nar myavnav nav lafkhoer, myavnav nav teu khawf nuinyir nyir-eu lafkhoer anr taef-a lawq nyir deuq lawq. Nuinyir nyir-eu lawq, cawq siq caev nar, hawr nyiq jeq tiqjeq nar, nuima huiq-eu lawq nyir deuq. Nar teumirnae ciqcaev-eu jeq anrlar nar, teu nyiq jeq anrlar mae yawduq baw lawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae aqcawq bae maqsiq caevni aqdui haq zaq-euq khoer geurni, aqdui haq nuikhanr shir-eu lafkhoer, sarjax zif-eu lafkhoer mr lawq nyir deuq lawq. Yaciv-eu tsawrhaq khawf, nuinyir maqnyir ni lawq, khoerghaq nae maqsiq caevni nar, nuima aqjox nga nar zamyaq-eu tsawrhaq khawf lawq, zamyaq tsawrhaq khawf khoerghaq yawcuiv nga laer maqsiq caevni, khoerghaq arcuiv cuiv taef ya nga laer maqhaw teq ni lawq. Aqyawf bae ghovshaw nae aqyawf bae cawba naeq lawq. Toer tiq ghaq tirghaq ghovshaw naeq nar, tiq ghaq tirghaq mr peuq-eu jeq lawq, khawf javlar de lawq nyir deuq lawq, tiq ghaq tirghaq cawba jeq khawf pyeuf nga lawq. Nar teumirnae ghawqmya ghaq yaciv-euq teu lawq, ghawqmya ghaq maqmr dov, aqjeq mirnae maqmr dov peuq nga aernar, zamyaq taq-euq tsawrhaq nae bi haw teq haw-eu lawq, bi haw teq-eu lawq. Toer baqda mirnae khawf yaciv-euq tsawrhaq khoer khawf ghawqmya pov maqmr dov peuq nga lawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae cawba lawq, tiq ghaq tirghaq cawba, tiq ghaq tirghaq ghovshaw lawq nyir deuq. Teumirnae aqdui haq guiqlanq yashar mae lawq nyir deuq lawq. Aqdui haq guiqlanq shar-awr nae yamr nae yanoeq caev mae lawq nyir deuq lawq. Aqdui haq mawrle-eu jeq khoer, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf mawrle-eu jeq khoer byanlarni guiqlanq shar-eu lafkhoer lawq, yanoeq caev mae, noeqcaev yajav mae lawq nyir deuq. Siqkawv tiqkawv hawler ma. Siqkawv tiqkawv nar, mr-eu mrcawq pofdov-awr ghaq bif-awr bimr-awq lawq nyir deuq lawq. Mrcawq lawq, mrcawq pofdov nae ghaq yabif mae lawq, tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq lawq nyir deuq. Geudzaq naeq ma. Khoernar, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr 12 ghaq kur-awr, Miqyaer nae mawrle-euq jeq maqjav nar, tsawrhaqzaq yacawv ir-eu mae. Aerkhawf, mawrle-eu jeq jav khawf, mr-eu tsawrhaq maqcawv yawngaef mae. Miqyaer-euq gar mr-eu, Miqyaer-anr maqghoe-aer maqmr nya. Miqyaer gar mr-eu tsawrhaqzaq-anr maqghoe ni maqmr-a lawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae aqdui haq lawq nyir deuq lawq, ghawqmya pov, aqdui haq aqjox paq nga, Miqyaer lawq nyir deuq lawq, Miqyaer lawq aqyawf tsawrhaqzaq nae cawqcawq mawf mir lawq nyir deuq lawq. Tsawrhaqzaq nae cawqcawq mawf mirnae, aqyawf mrnya mae laf nar aqyawf mrnya lawq nyir deuq lawq. Aerkhawf aqyawf taef maqmr-a. Aqyawf aqdui haq-anr bae cawqcawq taf mawf-eu, aryamq yumq taf mawf-eu lafkhoer aqdui haq tiq aqjox paq nga, aqdui haq naeq mr mawf-a lawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae aqdui haq Jarlif lafkhoer ghawqmya pov haw-ir ngae lawq nyir deuq lawq. Jarlif lafkhoer ghawqmya pov haw-ir ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf taef-aer maqmr-a laer mawrlar lawq nyir deuq lawq. Tsawrhaq bae ghoe-eu lafkhoer lawq, tiq tirghaq ghoe-eu lawq, tiq tirghaq ghoe-eu gar mawrlar lawq nyir deuq lawq. Nar teumirnae aqyawf lawq, aqyawf taef-aer maqmr-a de lawq nyir deuq lawq. Geudzaq le ma. Yaeqkawv tiqkawv, mawrle-eu jeq mrpyeuf dovlaf ni, mrnya-eu jeq mr ghae-awq. Yeqsur ghaqkhaer khoer 12 ghaq-anr dawq heulof-aer bif-awr khaerghae-euq mae. Sanqpaq Yeqsur maqdawq ni gar mrcawq tserdov-awr, mawrle-euq jeq mrpyeuf dovlaf ni, aqjox-aer yamr la laer maeqnaeq-awr bimr ir-euq mae. Aqyawfmaf-euq daefzir-aq, Yeqsur-anr mawrle-awr, Miqyaer-anr shar-awr mrpyeuf sharpyeuf dovlaf-eu lafzar mae. Teumirnae aqdui haq mawrle-eu jeq khoer arlawq nyir deuq lawq, aqdui haq mawrle-eu jeq khoer yamr caf mae arlawq nyir deuq lawq, mrpyeuf ni arlawq, mrpyeuf ni aqdui haq yamr ghae mae arlawq nyir deuq lawq. Teumirnae aqdui haq dzeurlaf dzawlef mae lawr nyir deuq lawq. Mawrle-eu jeq khoer aqgeu jeq dur nga aernar, zaqmiqzaq arlawq, zaqmiq aqbur tiq ghaq zaqciq geudur-a laer aertaq arlawq nyir deuq lawq. Dzeurlaf dzaw bae aqdui haq yahaw nar lawr nyir deuq lawq, dzeurlaf dzaw aqdui haq dzawlaf mae lawr. Yahaw nar, mawrle-eu jeq za-euq tsawrhaq teu nar, zaqmiq aqbur zaqciq-eu tiq ghaq laer dur-a laer aer nga. Aqjeq mirnae nga aernar, zaqciq-eu zaqmiq aqbur teu nar aqyawf nar, mawrdo parlar maqngae laf nyir deuq arlawq. Mawrdo parlar, mawrdo maqsar maqsar lmur ghae arlawq nyir deuq arlawq. Khoerlof-aer dur-a jeq. Aqjeq mirnae nga nar, mawrle-eu jeq jav-eu tsawrhaq deuq nar, aqyawf maqmr ni maqjawr coer nga, maqsar maqsar ghae nga arlawq nyir deuq arlawq. Nar aqyawf-euq daefzir khawf parlar nga arlawq. Zaqmiqzaq, zaqmiq aqbur tiq ghaq zaq piler nar lawr, aqyawf mawrdo, aqyawf uqma puqlar maqnga laf nyir deuq, aqyawf mawrdo parlar maqnga laf. Teulof-aer durni mawrle-eu jeq za-eu tsawrhaq deuq nar, aqyawf-euq daefzir parlar laer aer taq arlawq, aqyawf-euq daefzir parlar jeq mawrlar arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha mawrle-eu jeq jav-eu tsawrhaq deuq nar, sarsuq ni maqghae-a arlawq nyir deuq arlawq. Sarsuq ni maqjawr coer nga. Ok arlawq nyir deuq arlawq, nar teumirnae, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bae mawrle-eu jeq jav-eu tsawrhaq bipyeuf mawf mya arlawq nyir deuq arlawq. Nar aqdui ha mawrle-eu jeq khoer aqjox jav nya nga aernar, Miqyaer nae aryamq zmq arlawq. Miqyaer nae aryamq zmq-eu teu nar, mawrle-eu jeq zanya taef-aer maqngeurni, mawrle-eu jeq khoer yawduq lavbaw-eu jeq khawf pyeuf-a de arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha ngar mawrle-eu jeq yanya ler laer, ngar mawrle-eu jeq ya-euq gar maqdur maqdur-aer ghae nga, maqdur maqdur-aer ghae nya ler laer taef-aer ghae nar nyir deuq arlawq, aqdui ha Miqyaer nae aryamq zmq haw arlawq. Miqyaer nae aryamq zmq haw, Miqyaer nae aryamq zmq lar nar, arsiq siq-eu khoer siqle-eu lof-aer durni, aqdui ha yawduq bawlar arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha aqgaf cirni taef-aer siqcaev paq ghae nya arlawq nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, aqgaf cirni teu nar, cirni ni zaq teu nar, cirni ni ma nae maqcawq caf nar, aqyawf taef-aer maqdaef nya mae lawr nyir deuq. Khoerlof dur mae lawr, aqdui ha Kalizaq deuq khawf, Yeqsur Kali-anr naeq-aer maqcawq caf nar, aqdui ha yawqhar yawqha taef-aer maqdaef nya arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha tiqnan guiqcawr ni ghae ir-awr arlawq, guiqcawr ni ghae ir nae miqdzaq bae puiv maqsiq lawr nyir deuq arlawq. Aqdui ha uqpyaq uqlaf dawq mae lawr nyir deuq arlawq. Aqdui ha irkanr bawjawr tsawrhaq deuq yarngae lmqmr mirnae siqnya dzaeq taef arlawq nyir deuq arlawq. Jeq maqjeq jir of arbawr arlawq, jir of arlawq, jir of laer kur maqsiq arlawq. Maqmur-anr lawr nyir deuq arlawq. Maqmur arbawr teu yawjeq maqjeq uqpyaq uqlaf dawq ngae tiqjawr, aqyawf arlawr lawr-aer kov ir maqnga laf nyir deuq arlawq. Arlawr lawr-aer kov ir nae dzer uiq dzer uiq taq nae nar bi kov ir nae hawrkuiq puiv maqnga laf nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha irkanr bawjawr tsawrhaq deuq aqbar mawr maqdzaeq taef laer jan ma arlawq nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nar, gar mr mirnae lawr nyir deuq arlawq. Ok, nymrcif aryamq lafkhoer nar, teu taef ma arlawq nyir deuq arlawq. Ok, aqdui ha guiqlanq sharcaw gar hawlar ma arlawq nyir deuq arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq jav maqsiq arlawq nyir deuq. Guiqlanq sharcaw jeq jav ma laf nyir deuq. เก่งมากเลยครับอาจารย์ jeq arlawq. Guiqlanq ma de arlawq nyir deuq arlawq. Yawnya nga jeq arlawq nyir deuq arlawq. Ok arlawq, ngar khawf dzawgeuf luf ma de arlawq nyir deuq arlawq. Ok, Amen jeq arlawq nyir deuq arlawq. Hawmya ghaq khawf Amen laer aer nga arlawq nyir deuq arlawq. Ok, guiqlanq sharcaw jeq maqjav jeq ngaq nyir deuq. Arlawq tiqjeq maqghae arlawq nyir deuq arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq maqjav khawf arlawq nyir deuq. Aerkhawf guiqlanq sharcaw jeq ngar nmr jav ma de arlawq nyir deuq arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq jav ma nar, aqdui ha irkanr bawjawr tsawrhaq deuq khawf bi sharcaw mawf mya arlawq nyir deuq arlawq. Aqjeq garkawv nga aernar, naqba tif nar khawf, ABS ngaq arlawq, ABS ngaq, ABS khof teu panlar laer yaer teu gharduq bae bi sharcaw mawf nya arlawq nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, nymr pan danqbae laer nga nar nyir deuq arlawq. Nymr panlar laer yaer teu danqbae pov nga nae, nar teumirnae nyir deuq, guiqlanq bi sharcaw mawf nya arlawq. Ghawqmya ghaq nar maqya jawr myav lar mirnae lawr nyir deuq arlawq. Ghawqmya ghaq nar maqya jawr myav lar mirnae ghawqmya ghaq gharduq khawf, ghaq baqbaq ir nae ghawqmya ghaq nar khawf maqpar jawr ir mawf paq arlawq. Aerkhawf tov maqbi ghae mawf nya arlawq nyir deuq arlawq. Miqdzaq bi keuqdov mawf nya siq arlawq nyir deuq arlawq. Miqyaer arpyar jav siq arlawq nyir deuq arlawq. Miqyaer aqdui ha yawqha navluf laer arpyar jav lawq. Nar teumirnae guiqlanq bi sharcaw mawf nya. Jarlif ABS khof pan laer yaer teu lawr nyir deuq arlawq. Bala tiqsiq tiqpov teu pan laer yaer teu gar bae teu gawr bae bi sharcaw mawf nya arlawq nyir deuq arlawq. Covid arlawq, Covid garkawv arlawq, Covid teu maqbi lavbanq larni lawr, maqbi lavnaq larni arlawq. Jarlif dzaw arlawq, yaerbof dzaw teu gar maqbi lavnaq larni arlawq nyir deuq, teu bi sharcaw mawf nya arlawq nyir deuq arlawq. Nar nyiq kawv tiqkawv nar khawf ABS oeq arlawq. ABS oeq nar teugar jawr nae dzaw arlawq nyir deuq arlawq. Teugar yaerdawq khawqnymr jawr nae bibyan lawq dzaw arlawq, dzaw zaq arlawq nyir deuq arlawq. ABS oeq teu gharduq khawf bi sharcaw mawf nya arlawq nyir deuq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha aqkaqzaq deuq arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha aqkaqzaq deuq yaqguq deuq arlawq, Miqyaer-euq gar mrmawf-eu nuima teunav maqtser myaq larni arlawq nyir deuq arlawq. Mrmawf-eu nuima teunav maqtser myaq lar nar, aqdui ha aqkaqzaq teu Miqyaer lafkhoer huiqlar manrlar teu เปอร์เซ็นต์ arlawq, par myaq jeq-aq arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha Miqyaer-euq gar teu par huiqlar par lar manrlar, Miqyaer-euq saef par mawr maqjeq lar teu par myaq jeq-aq arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha irkanr baw jawr tsawrhaq deuq, aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq arlawq, Jarlif jawr-ir mawf-eu tsawrhaq bae jawr law nar khawf, yawqha bae ghaq bifnaeq laf nya mae de arlawq nyir deuq arlawq. Teugar yaerdawq khawf nymr bae byanbyan lawqlof arlawq, byanbyan lawqlof jawr jav mae de laer lar toer ghaq bibif mawf nya arlawq nyir deuq arlawq. Nar aqkaq sanqbof maqsiq nya nya ler laer, Miqyaer dawqkawq maqsiq nya nya ler laer toer khanqlanr lof-eu tsawrhaq khawf maqbi khanqlanr mawf nya arlawq nyir deuq arlawq. Jawrlar-eu arlawq, jawr-eu laer aer teu-aq maqsiq nya mirnae ya jawr mae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae toer maqsiq nya mirnae maqjawr laer aer teu-aq garma maqngeur de arlawq. Maqsiq nya mirnae jawrlar-eu arlawq, maqsiq nya mirnae jawrlar-eu teu garma mae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teu taef maqngeur de arlawq nyir deuq arlawq. Teugar jawr-eu tsawrhaq deuq khawf tirghaq toer cawba luf mae arlawq nyir deuq arlawq. Nar aqkaq sanqbof maqsiq nya nya maqgeu nya laer toer noeq nae maqjawr lar-eu khawf taqghae de arlawq nyir deuq arlawq. Ngar khawf tiq ghaq ma de arlawq nyir deuq arlawq. Aqkaq sanqbof teunar maqsiq nya aqkaq dawq khawf teunar maqngaeq nya arlawq. Aerkhawf toer cawba-eu ghaq khawf jawr laer toer ghaq bifnaeq laf-eu khawf jawr laer toer Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu toer mqmya jeq toer yawqhar yawqha aqjox paq nga, yawqhar yawqha dzawgeuf-eu jeq toer dovlar mae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae ghaq baq maqbi baq mawf nya de arlawq nyir deuq arlawq. Nymr khawf siqlar mae arlawq nyir deuq arlawq. Aqkaq dawq ngaeq khawf maqmar arlawq. Aqkaq dawq ngaeq khawf taer maqmar maqmar ghae mae arlawq nyir deuq. Nar teumirnae ghaq taqbaq de arlawq nyir deuq arlawq. Jawrlar mawf-eu tsawrhaq jawr nar khawf jawrlar-eu de arlawq nyir deuq. Aqmeq laer khawf jawr mir-a dawq nyir deuq arlawq. Hae guiqlanq sharshawr tiq ghaq dovlar nga nyir deuq. อธิษฐานเผื่อการแบ่งปัน อธิษฐานเผื่อการแข่งขันฟุตบอลวันที่ 1 ครับอาจารย์ ไม่ให้ฝนตกและไล่อุปสรรคทุกอย่างครับ arlawq. Ardov teughaq nar bawrduir arlawq, bawrduir bae gar dzaer arlawq nyir deuq arlawq. Bawrduir khaeq gar, bawrduir bae khaeq gar yawdoer yaler jeq nga arlawq nyir deuq arlawq. Bawrduir khaeq laer aernar saqlaq ardzaq bae noeqmawr lar nya arlawq. Saqlaq ardzaq nar aqda siqnya lof-aer arlawq. Saqlaq ardzaq nar Miqyaer nae of khof-ir ni jawr-ir mae arlawq nyir deuq arlawq. Nyiq khof byanlar garlar nga nae arlawq nyir deuq. Saqlaq ardzaq nar aqyawf nar bawrduir yawdoer yaler maqngeur arlawq nyir deuq arlawq. Bawrduir bae yawdoer yaler arlawq. Nar teumirnae bawrduir bae aerkeuv nar aqyawf bae noeqmawr lar nya arlawq nyir deuq. Tiq ghaq bae jawr maqsiq laf. เก่งมากๆเลยค่ะ ติดตามทุกคืนนะคะ jeq arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Toer yagaq mirnae ชื่นใจมากเลยครับ Toer yagaq mirnae arlawq laqkhaq caer nya arlawq nyir deuq arlawq. Aqyuif teughaq jov-aer nga aernar, aqyuif maqsiq arlawq, ardov maqsiq arlawq, maqmawr maqlar nya arlawq. Yawnya nga jeq arlawq, yawqmir navluf toer cantae luf maqde jeq arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Ghaq parbi mawf nya siq arlawq, ghawqmya ghaq jawr siq arlawq toer, Miqyaer dawqkhawq toer ghaq bif bif-aer toer, aqyawf ha mrnya jeq mrnya tiv-anr bae mrluf mirnae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae ngaq ha bae hawr nae dzawgeuf-eu jeq jav nar khawf laqkhaq caer mae de arlawq nyir deuq arlawq. Ngaq ha mrnya tiv-anr bae mrluf maqde arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae irkanr baw jawrjawr deuq arlawq. Nawqha ngaq ha taf-aer mrnya jeq taef laer jan ma. Nar teumirnae nawqha mrnya tiv-anr bae mr-ir-awq laer khawf ghaq bif mawf mir-a de arlawq. Nawqha mrnya tiv-anr bae mr mir nar lawq nyir deuq, nawqha taef mrluf maqnga. Miqyaer aertaq, aqdui ha mrnya ni aqyawf ghaq bif luf ma laer Miqyaer aertaq arlawq nyir deuq arlawq. Miqyaer sarjax jaqtaq arlawq. Aqdui ha taef maqya mr ma arlawq. Miqyaer aqdui ha nae mr ma laer khawf yawf sarjax jaqtaq mae. Nar teumirnae ghaq taqbaq de arlawq nyir deuq arlawq. Mrnya tiv-anr bae mr-ir-awq arlawq laer ghaq bif mawf mir-a de arlawq nyir deuq arlawq. รองจากพระเจ้าก็ฟุตบอลนี่แหละครับอาจารย์ Arlawq, ardov teughaq nar bawrduir bae aqjeq paq nga, Miqyaer nae teqle nar bawrduir mir-a jeq arlawq nyir deuq arlawq. Aqyawf nar bawrduir yawdoer yaler jeq nga arlawq. Ardov teughaq gharduq arlawq. Nar teumirnae kharnov aqdui ha guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq. Aqyawf bawrduir khaeq jeq arlawq, วันที่ 1 ngae arlawq, uqyaer maqbi yaer ni jeq arlawq nyir deuq arlawq. Guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Taef khawf guiqlanq sharcaw nya taef arlawq. Taef garkawv khawf maqlaeq-a de arlawq nyir deuq arlawq. Tiq ghaq paq tiqjeq maqjav maqsiq laf nyir deuq arlawq. Tiq ghaq paq tiqjeq maqjav nar, guiqlanq sar nae arsaq saqler ghae de arlawq nyir deuq arlawq. Aerkhawf tiq ghaq tiq ir siq de arlawq. Aqkar nawr aqnyir saqlaq ma maqli, aqnyir saqlaq ma maqli jeq arlawq. Aqkar nawr aqnyir saqlaq ma burdeuv arlawq. Aqdui ha naeq-aer mawrjoer nae ghaq biflar mae arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae tiq ghaq tiq ir siq de arlawq nyir deuq. Tiqjeq paqjav maqsiq lor nyir deuq arlawq. Aqsur aer maqlawr nyir deuq arlawq. Aqsur nyiq kawv arlawq, nyiq kawv aertaq dzeur maqlawr nyir deuq arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq lawr. Tiq nar khawf ABS arlawq, ABS ngaq hawr kof pan gharduq arlawq nyir deuq arlawq. Covid teu nae maqbi lavcoeq lar nyi arlawq. Nar nyiq jeq jeq nar ABS oeq arlawq, bibyan lawvlof jawr teu zaqguq deuq maqaer lawr nar, aqsur khawf lawr, ABS oeq teu jawr teu tsawrhaq dovlar ni arlawq nyir deuq arlawq. Nar smq kawv tiq kawv nar, aqsur ardov khoerghaq aer lof-aer lawr. Aqsur ardov khoerghaq guiqlanq sharcaw naeqlaf aer mae lawr. Bawrduir khaeq-ir gar arlawq, uqyaer maqbi yaer ni jeq arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq nyir deuq arlawq. Teu smq kawv arlawq, aqdui ha teu smq kawv gharduq guiqlanq sharcaw lar ma de arlawq nyir deuq. Tiqjeq paq mqcif parjav maqlaf nyir deuq. Aqmeq laer bof le nga de lawr. Tiqjeqpaq mqpar jav nar aqdui ha guiqlanq sar nae arsaq saq ma de lawr nyir deuq lawr. Aqdui ha nuima tiqsiq taf nae guiqlanq sar ma. Sanqpaq Yeqsur-awr, nawq bae guiqlanq huiq ma. Ngaq ha yawqghaq navluf-anr bae Miqyaer nawr kakhof naeqlaf-awr nae ngaq ha-anr bae gaq-eu lafkhoer nawr jeqsur naeqlaf luf gar Miqyaer guiqlanq huiq ma. Miqyaer hae ngaq ha guvluf-eu tsawrhaq deuq-anr bae nawr nuima tiqjeq naeqlaf siq lawr. Guv-eu jeq nawr bae-anr naeqlaf maqnga. Guv-eu zaqkhav maqnga. Nawr bae naeqlaf-eu tsawrhaq nawq-eu nuima tsaq-eu jeq-aq Miqyaer hae baoq lafkhoer dovlar-eu, baoq lafkhoer mrpeuq ni nawr bae-anr naeqlaf mae. Nar teumirnae Miqyaer-or, teugar jawr tsawrhaq yawqghaq navluf-eu nuima bae tiqjeq naeqlaf siq lawr. Guv-eu nuima maqmr peuq ni maqdur mardur-aer ghae-eu luf-eu aryamq jawrluf nar, yawtsawr saflar-or, nawr toeqciv naeqlaf-awr nae, nawq-eu gaq-eu jeq khoer nawr dawq ngaeqghae naeqlaf-awr nae, aqyawf nuima gaq-eu jeq khoer saev byan naeqlaf lawr. Miqyaer-or, aqyawf-euq nuima maqjawr taeq coer ni, maqmr-aer maqjawr taeq coer ni nawr yawqha-anr bae gaq bifnaeq lawr. Miqyaer-or, taef taef maqngeur hae. ABS ngaq gharduq, ABS khof gharduq noeqkeuv mir-a. Miqyaer hae, teu pov panlar laer ghae gar Miqyaer hae, COVID teu nae maqbi lavcoeq larni, nawq-eu gar mr-eu tsawrhaq deuq uiqlar gar maqbi lavcoeq larni, nawq-eu gar mr-awr nae nawq-eu yaerdawq khawf tsovgeuf lar gar maqbi lavcoeq larni Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or, hae taef maqngeur, ABS oeq gharduq khawf Miqyaer-or hae, daefzir damq nae nawq-eu dawqkhawq, nawq-eu yaerdawq khawf dzawgeuf lar-eu tsawrhaq jawr larni khawf Miqyaer-or, nawr par kur naeqlaf siq lawr. Nawq tsawrhaq Miqyaer-or hae, caer yaeq-eu aryamq, caer yaeq-eu, yaeq-eu delar nga Miqyaer-or, aerkhawf yaeq-eu ghaq maqjawr nga. Nar teumirnae Miqyaer-or, yaeq-eu tsawrhaq, caer yaeq-eu ghaq dovlarni Miqyaer-or, nawr toeqciv nae nawr ghaq bifnaeq laf siq lawr. Nawr bidov le lawr. Miqyaer-or, nawr bidov naeq laf siq lawr. Miqyaer-or, hae taef maqngeur, ardov tiq ghaq aqyawf bawdoer kaeq-ir garkawv khawf Miqyaer-or hae, aqyawf yawdaer gaq-eu tiqjeq pyeuf mirnae Miqyaer-or, aqyawf gaqluf-eu teu, aqyawf mrluf teu nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni, nawr aqyawf bae ghoe naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or, aqyawf bawdoer kaeq ler gar Miqyaer uqshar uqyaer maqbi lavcoeq larni, aqyawf mrluf-eu nuikhanr shirluf-eu, aqyawf gaqluf-eu teu Miqyaer-or, nawq nuima tsaq jeq mae laer khawf ngaq ha jan ma. Nar teumirnae aqyawf yamr tiv-anr bae Miqyaer-or, nawq-eu yawshaef khanqsaer, nawq-eu gar mrdov lef nyani khawf Miqyaer-or, nawr aqyawf aqgeu dzerdzaq-anr bae ymq nya nga, aqgeu dzerdzaq-anr bae mrpyeuf nya nga laer khawf Miqyaer-or, nawr maeqnaeq-awr nae aqyawf-anr bae khawf ghaq bifnaeq laf lawr. Miqyaer-or, hae taef maqngeur, ngaq ha teugar jawrluf yawqghaq navluf khoertav nawq nae oe-eu nuisar of-eu jeq, nawq nae oe-euq yawshawr saflar, nawq nae oe-eu baoq ngaq ha zmq nyani, nawq nae oe-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq teu ngaq ha maeq-ir nyani, Miqyaer-or, nawr aqyawf ghaq aqyawf maeqnaeq laf siq lawr. Noeqtmq jeq yawshuif shuif-aer, noeqmawr nya jeq yawshuif shuif-aer, khawdov nya jeq, dawq ngaeq dawq tmr yawshuif shuif-aer ngaq ha za nyani, nawr baoq hawr-eu ghaq yawshuif shuif-aer bi lanqnaeq laf siq lawr. Miqyaer-or, ngaq ha danqbae-awr nae arsaq saq-eu gar keuvni yawqhaw lof yawqghaq navluf khoertav nawq-eu guiqlanq yawdzanr 30 bymr 60 bymr hawr 100 bymr nawr bi lanqnaeq laf-awr nae narluf-eu gawrluf-eu tsawrhaq jawr law nar, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler-awr laer khaer ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuima saflar lafkhoer nae narluf-eu bymluf-eu jeq taqler-awr byovcaev ler-awr laer khaer ma. Miqyaer-or, nawq-eu baoq lafkhoer ngaq ha ghoe ma, ngaq ha taedzae ma, nawq-eu baoq ghoe nae taedzae ma. Nar teumirnae Miqyaer-or, hae ngaq ha yamr davluf-eu yamr davlef laer ghae jeq-anr bae lavcoeq lar jeq khawf, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae lavnaq jir ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae deuvcaev jir ma. Miqyaer-or, hae ngaq ha nae kharya tanqsar-eu jeq nawr aqlav naeq ma. Ngaq ha nae kharya sar-eu jeq-anr bae Miqyaer-or, nawr maqnarhaq ni maqbyaer naeqlaf laer ngaq ha jan ma. Nar teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha nymrcif aryamq lafkhoer nawr aqlav naeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq sar ma. Aqmeq. Ok, arlawr nyir deuq arlawr, nymrcif aryamq lafkhoer nar khawf ngaq nae aryamq jir mae de arlawr nyir deuq arlawr. Nar teumirnae yawqha navluf bae laqkhaq caer mae de arlawr. Danqbae-awr nae arsaq saq gar keuvni ngaq nae jawr nae arlawr ghaq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma de arlawr nyir deuq arlawr. Nar teumirnae khawr nawq aqnyir saqlaqma ardeuv arlawr ghawqmya jawr mir arlawr maqmawr dzoer-eu arlawr. Aqjeq aqgar irbyov laer narhaq de arlawr nyir deuq arlawr. Khawr nawq aqyawf aerkhof naeqlaf taef arlawr aqgar irbyov laer lawr. Aqyawf ok arlawr nyir deuq, tiqjeq paq jav maqsiq laf arlawr. Tiqjeq paq maqjav paq arlawr nyir deuq arlawr. Aqmeq laer laf nga ok arlawr. Tiqjeq paq maqjav maqpar jav nar khawf, ir ma de arlawr nyir deuq arlawr. พระเจ้าอวยพรนะครับ jeq arlawr. Miqyaer bosav de arlawr nyir deuq arlawr. Laqkhaq caer mae de nawq ha ngaq ha naeq-aer arnymq taflar-eu arlawr. Laqkhaq caer nya de arlawr nyir deuq ok. Ir ma de Miqyaer bosav arlawr. Ok, bye bye. Tsawrshawr hawr-eu mqtav ghaqkhaer, nawq-euq maeqshi-awr byavtaq-eu mae. Miqyaer Gawrshawr hawr-eu mqtav ghaqkhaer, nawq-euq maeqshi-awr byaqtaq-eu mae. Miqyaer yawzaq-eu maeqshi, yawqghaq nav yawzeu baw nae car jaceuq, nawr nae uqduq tanq geur-awr, nawr nae uqduq tanq-eu tsaq mae. Yawjeq navnawr nae oe-awr nae, yawjeq navnawr gharduq mae, yawshaef khanqsaer arnawr-eu mae. Tsawrshawr hawr-eu mqtav ghaqkhaer, nawq-euq maeqshi-awr byaqtaq-eu mae. Miqyaer yawzaq-eu maeqshi, yawqghaq nav yawzeu baw nae car jaceuq, nawr nae uqduq tanq geur-awr, nawr nae uqduq tanq-eu tsaq mae. Yawjeq navnawr nae oe-awr nae, yawjeq navnawr gharduq mae, yawshaef khanqsaer arnawr-eu mae. Uqcif nawq ghawr guiqlanq shar-awr nawq uqduq tanq ma. Uqcif nawq ghawr guiqlanq shar-awr nawq uqduq tanq ma. Uqcif nawq ghawr guiqlanq shar-awr nawq uqduq tanq ma. Uqcif nawq ghawr guiqlanq shar-awr nawq uqduq tanq ma. Nawr nae uqduq tanq geur-awr, nawr nae uqduq tanq tsaq mae. Yawjeq navnawr nae oe-awr nae, yawjeq navnawr gharduq mae, yawshaef khanqsaer arnawr-eu mae. Nawr ciqgor ma, nawr ciqgor ma, nawr ciqgor ma, Miqyaer-or, nawr ciqgor ma, nawr ciqgor ma, nawr ciqgor ma, Miqyaer-or, nawr taef uqduq tanq geur-awr, nawr taef uqduq tanq tsaq mae. Yawjeq navnawr nae oe-awr nae, yawjeq navnawr-eu gharduq mae, yawshaef khanqsaer arnawr-eu mae. Nawr taef uqduq tanq geur-awr, nawr taef uqduq tanq tsaq mae. Yawqjeq nar nawr nae oe-awr nae, yawqjeq nar nawr gharduq mae. Yawshaef khanqsaer-aq nawr-eu mae. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Yawqha navluf jawrshar dov taf laer noeqtmq ma. Aqsur guiqlanq sharcaw ngae tiq ghaq jawrshar maqluf nya laer maqaer naeq-awq. Aqyawf nyir yawqha navluf-anr bae hageuf ma de arlawq. Hawr nae ngaq jir ni hageuf naeqlaf lawr. Dzeurlaf jawr-awr baenae maqya mawr dzoer-awq lawr arlawq nar, โควิด nyiq pov tiqpov ghae-ar nya. โควิด nyiq pov tiqpov tiqjeq nar maqpar aer laer ghae maqaer khawf ni, aer ma ngir-awq va. Nyiq pov tiqpov ngar nya. Teulof aer ma. Teumirnae arcuiv mawrdo maqtsar maqtsar ghae mirnae maqya mawr dzoer-awq lawr yawnyir deuq nae. Tiqjeq nar, mawr dzoer lar ma laer noeq-eu gar nae maqaer khawf ni, uqcif keuvle nya laer-aq, khoerngae nan keuvlar nya laer-aq, mawrdo maqsar maqsar ghae mirnae aqyuif deuq. Ok, jeq maqngar. Nymrcif aqyuif aqnyir yawqha navluf nae yamawr dzoer-euq mirnae laqkhaq caer mya de arlawr nar, yawqha navluf noeqmawr mya nar, uqshoe gar baenae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer, aryuif aqjeq laer lawr sheu, ardov daqyif lar lawr, saqlaq daqyif lar yawf, maqsar caw dan maeq lawr. Aqjeq laer khar aryuif miqpeu-awr khar nawba guiqlanq sharcaw naeq ma de lawr. Jeq nga nar, jeq laer, aqyawf naqbawr aqma paw jeq, aqma paw maqgaq lar nya jeq arlawr. Aqyuif aqnyir deuq teu artiv yawshaq nya-awr nar, ngaq jir ni tov, aqjeq mirnae maqsiq mr nar ngar, aqjeq laer, tersar yawkhav gar aqjeq jawr mirnae maqsiq ngaq jir ni-euq, jir nar maqgaq lar nya laer khawf maqngeur, aerkhawf yawkhav khav laer maqngaeq nar maqgaq lar lof-awr tuvdur nya ngaq jir ni aer ma. Aerkhawf ni, teunav nar ghae ir-aq laer nar maqnoeq siq. Ok, aqkar nawr guiqlanq sharcaw naeq maqma-aer arlawr, aryuif miqpeu gharduq de. Yawqha navluf noeqmawr mya nar hageuf ma de arlawr. Maqsiq ba, saqlaq daqyif lar bae aernaeq jeq nga-awr, tirtaq nae dawq jaq ma le khaq jeq arlawr. Miqyaer bosav de, guiqlanq huiqtaef arlawr aqyawf, aqdui ha bae ghaq, jaqlaer sheuqghae pardmq nae ghaq biflar mae lawr. Aqyawf sanqbof dzaw dzaw lof-aer, aqjeq ngar paw-or paw-aer jir yurdav yurdav-aer lawr. Tiqjeq aer lef nar, heulof-aer toeq-eu janr nar, ngaqha tav-aer nar aqyawf arcuiv maqgar jeq mae. Arlawr nar, ngaqha jir ni aqyawf nae maeq gar dzawgeuf laer ghawq tov-awq janr ma lawr. Nar ngaqha yawqha navluf nya laer nmr maqngeur. Nar yawqjeq navluf nya jir laer cir maqngeur arlawr, arlawr lawq laer janrnya lof-aer janr taef ma. Ok, aqkar nawr guiqlanq jeq bi sar caw mawf nya laer lawr sheu, ardov daqyif lar saqlaq daqyif lar baenae maqaer naeq dan-euq khawfni, aqdui tiqkawv lof-aer guiqlanq ya sar caw ni gharduq lawr. Boflaf de arlawr nar, aqsur-aer lof-aer, โควิด nargawr bae-eu tsawrhaq-anr jeq aqyuif aqnyir deuq laf-anr gar dawqkaq-anr baenae hawjeq ma. Aqjeq laer, ขอพระเจ้าฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงมากครับ jeq. Awr, hageuf ma de lawr, Miqyaer bosav taef-a jeq. Guiqlanq huiq ma. ขอบคุณค่ะ ก็พระเจ้าฟื้นฟูเนาะ Miqyaer bosav luf, Miqyaer lavsav taqluf jeq lawr. Nymrpov-aq รอบที่สอง ghae nar teunav nar maqghae nya laer aqtir aer nga aqjox-aer nae, aqjox jeq laer aqli laer ngar yawqjawr navluf yawqha hawsav de-aer gar nae ngar ghaq nyawq-ir nae paraer lar ngaq-euq laer-awq ni par noeq ma. Ngar hawjeq nya gar dzeurlaf-eu nyiq jawr yawkaq lafkhoer baenae nyiq jawr ghaqnaq naq nga ha lawr. Gar bae gar mrcawq deuq arma ghaqnaq naq-awr nae jawrkaq-awr baenae lawr, saqlaqma maqlir lawr, ir maqlir, aqyawf nganyaf laer bawqdzaq taq-iq tiqjawr nar aqyawf kanr-euq ir, tiqjawr nar ngaq kanr-euq ler laer lawr, tawrbof taq-aer nae nar, dzeurlaf ardanq bae jawr baenae aqyawf paq nymr ghof ir-euq gar lawr. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu pawq-iq janr gar nar, khoergawr baenae, khoergawr deuq nae khawfni ngeur-eu jeq nga. Tsawrhaq teunav nar uiqler laq nar khawf, teunav nar nmr maquiqler-aq iqnyir da. Aerkhawfni nargawr hawjeq aqyawf maqpu baenae lawr, hawr ngae hawrlar anr naeq-euq laer yawkawr lawr hawr nga. Nar, aqyawf aqnyir, aqyawf aqnyir, aqyawf aqda laer tov lof, hawjeq nga lawr, saqlaq nga lawr. Nar yawfler mirnae, nganyaf jir-euq daflar nae partuf haw ma lawr. Ngar tiqpov pyeuf dzer mirnae ngar jeq tiqjeq maqghae, tiqjeq saqlaqma maqlir nar, aqyawf lar ngae aqyawf aerlar paq, aqyawf nuima bymr nya laer aer mae le, uqsawq pawq nae lawr. Nuima bymr nya laer teulof aer nar ngar nar tiqjeq maqghae-a, gar uqlar keuv ngae keuvni nar khawfni, aqyawf terbi tuf-a sar nar aqyawf nyiq kiq davlar-eu mirnae, nar ngar jir ni ngar tiqjeq maqghae nya, ngar maqtuf-a paq laer noeq mawf lawr. Aerkhawfni ngar jir tuf-a nya laer par davlar le. Aerkhawf tiqjeq maqngar heupov nar nar, ardanq bae pov lof-awr ni maqghae nya. Ardanq bae pov jir ni-euq tiqjeq teunav nar laer maqghae-a de. Arlawr, warsiq khawfni maqcawv-a siq nga. Tawrcoeni ya aer nar, ardanq bae ngae heugar baenae, ardanq bae baelar ngae lawr, warsiq cawv cawv-aer laer ardanq baelar ngae lawr. Khoerngae, ลงทะเบียน tov jawrjawr nar baf lafkhoer baenae arkhof maqkeuv ler-eu mirnae maqjanr nya le nar, ghawqmya ghaq narhaq mae, arkhof yawtir-awq ni tov janr nya law nga lawr laer lawr, cawv nya nga laer, hawr ngae yamq baenae lawr, hawr ngae yamq baenae, hawr ngae yamq nar, Pfizer-awq ni teunav nar maqjav lar-a siq nar, Pfizer javlar lawr khawfni sanqbof cawv ya laer tov lof cawv naeq ma. Teumirnae maqya cawv siq nga, nymr keuvni aer ma. Aerkhawfni gar nae nar laer ดำเนินการ nae cawv-ir taef-a. Aqgar aqgar irlar khawfni aqcuiv yawsaq nga lawr. Aqyuif aqnyir deuq heugar hawluf deuq Covid tiqdzoer-eu tsawrhaq anr ma laf gar mae. Tiqdzoer ma, ngar naeq-aer cawqcawq naeq laf sher-awr ngar tiq ghaq taef Covid nyiq pov maqsiq tif taq nae jawr mirnae ngar tiq ghaq taef, ngar tiq ghaq taef uqsar saq maqghae mawf nya. Naeq aqsur tiqdzoer le, aqsur tiqdzoer laer bofdav laf hawr sher. Aqkhar nawr ba guiqlanq aqjeq bi sar cawpaq nga. Yawqjawr navluf aerluf aer ma nga yawqjawr nav hae. Nawq-eu mawrdo nar taef maqngeur. Aqjeq paq nga. Uqshoe irlar garma can tov lof-awq ni aer mya lawr. Ngar muiqteuq heugar nae maqpiq taeq nga siq nyir deuq. Laer irlar garma can-eu tov lof-aer hawjeq khawfni bi sar caw mya lawr uqshoe lawr. Bawdui bae-ir laer maqsiq-aer, teu gharduq taef maqngeur aer ma. Aqdui mawrdo, aqdui nuinoeq, aqdui nuima maqsar-eu lor jeq laer, maqyuf khavler-eu lor laer aqjeq maqsiq-aer ghawqmyani jav mya lawr nar, guiqlanq bi sar caw jeq aer lef-awq haeq laer aernar beu, aqdui ha beu tiqpov nav teunav nar maqnoeq mya lawr. Ngar tiqjeq guiqlanq bi sar caw jeq maqjav laer tov noeq mya lawr. Aqjeq bi sar noeq mawf nya lawr, aqdui nuinoeq khawfni muiq-a aer ma nuinoeq. Nar ngaq-anr baenae, ngaq gharduq guiqlanq bi sar caw mawf mya lawr. Nar, nuingaer baw tmq lawr. Covid-ir baenae awq daeqlaef gar awq dm mya-aer khawfni Covid maqdaeqlaef lawr hawr khawfni nuingaer baw tsawrhaq par pyeuf gar aqjeq paq nga. Nar, aqjeq ผลข้างเคียง Covid lafkhoer lawr, nuingaer yawbaw coer-a jir laer khawf anr nga. Teumirnae teu hmq-awr naeq-aer jir sar noeq mya ngar teu navmaqtser nuingaer baw tsawrhaq pyeuf ma laer, aerkhawf ni paq maqdir ngae lar mya. Teumirnae ngaq gharduq khawf guiqlanq shar caw de. Aqkhar nawr arsaq saq-aer ngae, heugar aerlaf deuq gharduq taef-aer shar caw nae ngaq-euq maqshar caw ni maqngeur. Khar nawr arsaq saq-aer ngae guiqlanq shar caw ma-awr. Dzeurlaf-euq jawr nar, teumirnae maqya lar-euq ma. Dovdaq yaeqlar taef-aer bilar maqlawr. Aqyawf ba, arcuiv tiqhaeq keuvni maeq-anr lef-euq jeq mae. Nae, aqsurghaq aqgeu ghaq nyawq ler dzeur lef lawr, Covid nargawr. Kharnov ngar tiq ghaq taer pyeuf nar, hawjeq nga. Ok, haeq ngar gar bae tiq haeq khawf-a ma-aer, hageuf ma de jeq. Yawqha navluf hageuf ma de lawr, nymq-mr 40 ghaq byaeni jawr nga nar, aqdui ghaq tiq ghaq tirghaq tsaqtsaf ghae-awr nae, heu-anr haer ngar aqjox janrluf le. Heu-anr sharnoeq hawmar, teulof jar-awr, aqdui haq-eu de, taqngaer de. Heu-anr nar beu nymrcif ngaeqlar jeq nga lawr, heu-anr sharnoeq nar beu laer bi noeqtsaf laer, sharnoeq hawmar laer tiqkawv lof sharnoeq hawmar-aer geuf ma nga jir ni-eu. อธิษฐาน aqjeq laer, ให้กัญญารัตน์หน่อยได้ไหมคะ เจ็บตามา 1 ปียังไม่หายเลยค่ะ jeq lawr. Ok ค่ะ Kharnov guiqlanq sharcaw naeq ma de. Nawmaf-anr bae เสียงสะท้อน mya lor. Gar cuiv gaqlar heu nawmaf สะท้อน jeq nya ngar piqtaeq ma ma de. Ok. Nar jeq siq, เราผู้เชื่อในพระเยซูมีวัคซีนที่ยิ่งใหญ่ป้องกันเราจากพระเจ้าค่ะ jeq lawr. Aqmeq นะคะ Aqmeq. เรามีวัคซีนที่ยิ่งใหญ่นะคะ Yir, aer ma, ngar jawr mya ngaq baenae Miqyaer bosav mirnae mae lawr, maqngeur nar-aq khoer khoer laer jeq jeq nar nar ya tsaq lawr maqsiq. Covid nar nar beu tiqdeuq nar beu tiqjeq maqghae ni awq ni-awr jeq mya ngar khoerdeuq pyeuf jeq mya. Aerkhawf ni ngar ร่างกายแข็งแรง mirnae laer tov maqnoeq jeq mirnae nga nar ngaq ร่างกาย maq แข็งแรง nya lawr, jeq mir nga nar ngar ออกกำลังกาย janr khoer lawr. Yaqguq pyeuf nga laer-aq, heulof-aer gar laqkhaq maqcaer nya laer, hawqmuiq muiq กีฬา muiq gar lawr ngar tiq ghaq mya tov lof-aer gar maqya ler-eu aer ma laer. Aqjeq paq nga mawrdo lafteuf aqjeq tov lof-aer aer ma. Ngar tiq ghaq zaqguq pyeuf gar nae yaqnyir deuq, ngar jir-eu zaqguq pyeuf ma de. Aqjeq-a, mi, aqjeq-aer geuf-awr มี คืออะไรคะ เป็นเรียบร้อยแล้วครับ อ๋อ 3 วันแรกอาการหนักมากๆ อ๋อ แต่ตอนนี้หายเป็นปกติแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้า พี่นนท์เนาะ หายแล้วก็ดีค่ะ รอบเดียวใช่ไหมคะ พูดแต่จริงอะ aqjeq siq, อธิษฐานเผื่อสองคนที่ อาดู ปะพาไปสมัครเรียนพระคัมภีร์ Awr, saqlaq yarpaf laer kur ya kur-aq, saqlaq pyeufnae jawr-a lawr, ardov yarpaf laer aqyawf yawf ha tae nga. Khoerngae ngaq ha yaerbof tiqkawv lof-aer jawr-eu lawr. Iqnan lawr, ABS สมัคร le laer-eu nyiq ghaq sheu nae oe aqyawf, aqyawf aqbur tiq ghaq hawr nae aqyawf pyaq jeq lawr hawr le nga par ngae mya. Teunav nav nuir nae maqngae shawf nya mirnae ngar jir ngae nya. Aqyawf pyaq yaq nyir pyeuf nga. Laer sheu nae ABS aqyuif dawr yaerbof dzaw-awr de, aqsur aq dzaw mawf nya laer nymq-mr aer le-awq-a. Nymq-mr haeq tiq haeq nar panlar nga nar, ur pan dzeur-eu ngar mqpar saqmaq nya ngar laer khawf maqngeur. Ardanqbae ngae-aq ter narhaq le-awq lawr, lawr dzaw mawf mya aernar beu, aqsur aq lawr yawqha-euq zaq bi dzaw mawf mya meuq nar yawqha-euq zaq nuima dzaw mawf-anr nga aernar khawfni aer le nya taef de lawr nar, heu nar, yanyawf lar tiqjeq nar hagardeuv nar aqkar sanqbof nae dzaw ma. Ngar jir lawr, ngar jir aqkar sanqbof nae dzaw nga lawr. Hawr nae ABS 36 jir panlar keuv keuv lar mae de. Nar ngar ghawqmya gar yagaq le, arjeq lawr, aqyuif maqli-eu pu baenae ir-eu garkawv ni ur, ghawqmya ghaq nawr ABS 36 jawr lar ma laer, hawr nae khoer pu baenae ABS 36 jawr jir-euq aqjeq yawmyaq jawr nga nar, saqlaq bae cawba laf laer teulof ghawqni jawr nga de lawr. Teumirnae ABS 36 jawr le nga laer-a lawr, ur ngar saqlaq ya pyeuf gar guv nya laer maqngeur. Tov maqngeur, aqdui ha gharduq lawr, aqdui ha ardanqbae-aer jeq-aq, aryaer huiqdzaeq jeq-aq, yawqha-euq gharduq lawr. Yawqha gharduq Miqyaer-euq lafkhoer nae yawzif zif laer jawr nya paq-aer laer teulof ya aer nga. Aqjeq mirnga nar, ghawqmya pov aqdui ha, or Miqyaer bae jan ma laer lawr khawfni, aqjeq laer mrluf-eu jeq nae bi gheu pyawr mya lawr, maqdan nya laer maqsiq-aer, nar hawr jeq parlar ghawqmyani jav nya laer maqsiq-aer lawr. Ngar uqshoe gar bae aqgeu yurdav taq mae-a. Ok, yurdav taq nga, kharnuba guiqlanq sharcaw ngae, povmawr-eu yawawq paq-aer-awr. Ok. Aqkar nova arsaq saq-aer ngeur guiqlanq sharcaw ma lawr. Aqbur hawr nae aqli pyeuf-a, yaerbof jawrle laer ghae. Aqjeq siq, อธิษฐานให้แม่ผมด้วยนะครับ jeq แม่ผมไม่ค่อยสบาย นอนไม่ค่อยหลับ เจ็บคอ ตัวร้อน อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานเผื่อเนาะ เราน่าจะซื้อ ATK มาตรวจดูนะคะ โอเค แล้วก็ jeq siq, teu hmq bae tae ma lawr jeq. Or, ngar kuqbyan nar taef nya jeq-anr nga. Mawrdo lanr taef nya laer nar beu, maqtov nar maqmawr-a laer lawr, tov lof-aer ghawqmyani jawr mae lawr. Ngar ghawqmya garma gaq laf-euq nar, ngar jir ni aer nuir-a tiqpov nar lawr, heugar yawkaq lafkhoer jawr nar aer nuir-a khawfni jav ma taef lawr. ไม่ตรวจก็ไม่เจอ อะไรประมาณนั้น Aerkhawfni ตรวจ mawr khawf tiqjeq maqngeur-a laer nae mawf nya. Maqlaer laer nya nar, khoergar khoernav maqtser laer le nar beu, pawf saqpawf-awr bae nae anr-ir gar yaguv-a lawr. Deuq-ir gar yaguv-a. Teumirnae yawqha navluf aermawf geuf ma. ตรวจ haw laer lawr nar, ตรวจ haw ngae jir ni-euq laer, ardanq bae ngae, ardanq bae bae lar ngae dovlar ngae jeq arlor laer gar bae laer soeq-anr lef mir maqsaef-eu yawqnar lar mae lawr. Nar, ghawqmyanr maqngeur nya siq, ตรวจ nya lar-euq aer ma laer gar bae, laer gar deuq bae arcuiv dawv-anr iqnav laer ngawqkhaef nae lawr, yaqnyir deuq. Ngawqkhaef nae nar, kawrnawr darkawq ngawqkhaef. Aermawf geuf nar gar deuq bae aqdui haq gar bae mawr bi danr jeq nya. Nar gar laer kawv-anr laer arcuiv dawv-anr nae laer ngawq-anr iqnar, laer paw laer ngawq-anr iqnar yawf heugar bae nae kawvle-eu lof-aer tov lof siqlar nya gar, heugar ma laer kawv-anr iqnar, lof-aer nar maqnar lar nya. Aqsur-aq maqtov nya lar siq nymr keuvni, teumyav pov ya tov-a ngae keuvni arlawr. Tiqdeuq nar maqtov siq khawfni jawr ba. Nar jasiq, ถ้าจะสั่งซื้อหนังสือ มีบริการส่งไปรษณีย์ไหมครับ Nymr keuvni nmr maqjav siq, maqjav siq arlawr nar, aqkar maeqhu nmr javlar-eu paq lawr. Laer tsawrhaq geuf-eu myaqlar, jeq paq nga garmanr jawr tsawrhaq geuf-eu myaqlar nga laer nar, javlar-eu paq nga nae noeq-eu aer ma. Nar javlar ni khawfni guiqlanq yawshar caw nga lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, teunav nav laer maqjanr dov taq siq arlawr. Laer ต่างประเทศ ma ngar jeq-aer arcuiv yawshaq nga lawr arlawr. Geuf tsawrhaq myaqlar nar nmr khoer khawfni tiqpov par sharnoeq haw taef arlawr laer, heugar jawr-eu aqyuif deuq nae khawf jacawq-awr nae aer ma. โอเค แม่ผมชื่ออาบา อ๋อ โอเคค่ะ Jasiq, ถ้าส่งหลานไปเรียนและกินอยู่ที่หอพักที่อาจารย์อยู่ ค่าใช้จ่ายต่อปีเท่าไหร่ พอรู้ไหมครับ โอเค Ngaq lof-aer-awq, ngaq lof-aer nar, yaerbof jawrle-aer geuf mae-awr, ให้มาเรียนพระคัมภีร์ใช่ไหมคะ ให้มาเรียนพระคัมภีร์ nar, ngar beu jawr haw mir siqnya nga lawr. ปีละ 7,000 laer tov lof-a lawr, tiqkhof shif par de, tiqkhof shif par. Nar, jasiq, dzaq-eu nmr yuf-eu, aqjeq tov lof-aer nmr, heugar deuq baenae ก็อยู่ตามสบาย อยู่เหมือนแบบครอบครัว laer lawr. Laer aqjeq paq nga, laer lawr kawr ค่าเทอม iqnan oe-eu nyiq ghaq jir ni-eu ค่าเทอม gharduq aqjeq aernaeq ma nga gharduq mirnae, tafler nae sarkir kamq jeq khawfni pyeuf-eu nga lawr. Aqjeq nga aernar, ค่าเทอม 7,000 teu ngar smr khof-eu gharduq sawr nga. Iq tiqkhof oeq khof tiqkhof baenae nar yawqha yawqha irdov nae, yawqha irdov nae laer tov lof-aer nya nga lawr. Yawqgar yawq irdov-awr lafnyir irdov-awr meuq nar gar jawr nar khawf gar jawr nae ฝึกงาน, ฝึกงาน khoerkhof nar, aqmur baf maqyur-aq, smr khof jawr nga tiqkhof siq par siq par siq par laer lawr. หมื่นกว่า laer ir mya lawr lawr. Tiqjeq ngar tiqbaf khawfni maqbif-a, ngaq-euq gharduq nae de paqma dir heu teu, Miqyaer guiqlanq laer aer mya iqnan khawfni tov lof-aer naeq maqnga sarkir kamq lafkhoer khawf pyeuf-eu nga lawr. Aqjeq nga aernar, irkanr paw khawfni aqjeq-a, teunav nav-aer sarpawf nya-eu tsawrhaq maqjawr mirnae lawr. Hawr nae aqyawf nan aqyawf dzaqdzaq jawr-eu kaqmur dzaq-eu ni zaq pyeuf mirnae kaqmur dzaq mawf mya lawr. Ngar jir ni kaqmur dzaq khoer khawfni aqjeq paq nga. Awr tov tiqjeq dovlar mae ngar khawfni maqaer nya Miqyaer aqyawf laeqhmq naeqlaf nga laer siq-a nya lawr. Nar, ปีละ 7,000 นะคะ ปีละ 7,000 ค่าเทอม taef de. Hawr nae ค่าหนังสือต่างหาก ค่าเสื้อต่างหาก laer tov lor la. อันนั้นก็คือจัดการมาจากบ้านได้เลย เสื้อผ้านะคะ น่า แต่ถ้าแบบค่าอยู่ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่านอน ค่าห้องนอน ไม่จำเป็นค่ะ เพราะว่าเราก็เดือนหน้าให้อยู่เลย ถ้ามาอยู่เต็มๆ นะคะ ปีละ 7,000 ค่ะ Jesse Aqyuif, ngar arcuiv aryamq nymq nae gui-a de aqyuif nyir deuq. Ngar nar yawqjawr navluf aqyuif nyir deuq naeq-aer dawq ngaeq ngaeq cawq lar jeq, teulof durler mya-awr aqyuif nyir deuq-awr. Dawq ngaeq ngaeq cawq lar jeq taef-aer แบบ tiqkawv lof-aer jawr nae ngaeq gar dur mya aqyuif nyir deuq nawmaf bae nae. Sanqbof maqbof nya deuq lawnmr-aq bof banq saef-awq ni maqbof nya nya ler laer-awq tov noeq noeq jawr-eu tsawrhaq khawf jawr paq laer noeq mya nga bae nae. Jeq mir nga nar ngar dawq ja ja nae ja khof mawf paq-aer teulof ghae maqngeur nya laf aqyuif nyir deuq. Maqbof nya mirnae, bof nya deuq nar bof duidui-a de paq maqdi. Aqjeq nga, aqyuif hawma de, Aqda Miqyaer bosav luf-ur jeq, Aqda Miqyaer bosav luf-ur de jeq lar guiqlanq huiqma de. Aqmeq jeq, tiq jeq, laf-anr maqde laer geuf jeq nga, laf-anr nymr hawr laf-anr laer geuf, hageuf ma de arlawr nymr hawr laf-anr khawf ni hageuf ma. Aqjeq guiqlanq sharcaw naeq naeq gar Miqyaer, teughaq siq laer nyir deuq, ternanq terghanr teulof-aer cuiv maqanr mirnae aqjeq paq nga. Yawshuif deuq hanqgmr sanqbof maqbof. Aqgeu deuq bae pafmuf dov taq le tmr. Taqgui siq dae nyir deuq tmr hmq aqgeu deuq bae pafmuf dov taq-anr nga. Ngar garhmq aqciv yurdov-a de. Ok. Aqgeu deuq bae guikeuv maeq-awq sher. Comment tae guiqgui jawr gar dur mya. Aer-awq ni jeq maqngar ngar heulof-aer gar ya ler mya nyir deuq. Yawqmir navluf maeq-awq myavni yagaq mya lawr nar heulof ngaeqcawq mawf mya lawr lawr nar ngaq naeq-aer ngaeqcawq-eu aryamq jav nga teumirnae aqjeq ngaeq mawf nya laer ngaq naeq-aer ngaeqcawq nya taef-a. Guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu arlawr Miqyaer kamq gar shaqyanq yadaq mya de. Ngar caev yamq jawr-a nyir deuq. Miqyaer gar mr-eu gar guiqlanq sharcaw naeqlaf laer geuf jeq nga-awr. Ok, kharnmr guiqlanq sharcaw ma le arlawr. Ok, kharnmr guiqlanq sharcaw ma. Jeq siq. Aqmeq kar jeq, aqmeq kar, aqmeq kar, aqmeq kar laer paer nya siq. ขอโทษค่ะ Nar jeq siq. Ngar mir-a de. Bof nya nya de. Aqjeq laer, ngeur mya de, maqbof nya nya de jeq-awq. Ngar jir-euq bof nya mya de, aqjeq laer geuf nya dur mawf-a. Ok, bof nya nar zawr muiq nga. Heulof bof khawf ni ghovshaw lar mya nawq nae bof lawr lawr. Aqjeq laer nga, arbof laer nga lawr, arbof laer kur jeq nga lawr, aryuif bof laer kur ma de ngar de. Arkhof nawq-aer myavkhof byan-ar maqsiq, ngar nawr 20 khof byan-ar ma laer tov-aer ma. Ok, bof nya duidui nga. Aqjeq siq. Aqjeq aer-eu gaq laf. Duq mir-a de, dawqja khawf yanluf mir-a. Awr, dur mir-a de, jeq dawqja khawf yanluf mir-a de. Ok. Aqyawf-aer mawf geuf nar ngar, dawqja ja khof mawf-eu jeq aer-euq teulof-aer jalar mya laer geuf jeq nga-awr. Aqyawf nyir deuq ngaq bar cuiv yawshuir jeq nga-awr. Dirhaq naeq haw teulof haw mya laf. Ngar siq-aer cuiv plaf baq de ma de. Ok. Arcuiv maeqpyawq baenae arjeq, maeqpyawq baenae arjeq jawr jeq jeur jeq. Ngamaf-aer gar bae dawqtsuif taq-iq nyir deuq. Ok. Basiq ngar siq-aer ter plaf laer de. Aqgeu jeq jacawq mawf nya laer bof-anr laqtaq ngar siq plaf ler la jataq le. Arcuiv maqgar lar nga ir deuq. Arcuiv maqgar lar jeq nga-awr. Ngar ma-aer ter tif taf de. Puqsoeq pawtiv taq nga. Narhaq pawnae gheudov taq nya. Uqlar sawr, jir maqgar lar-eu jeq nga. Teunav nar maqshuir ni, teunav nar-aer saef-anr teu myav myav maqjav ni-awr. Ok. Aqjeq smqsaq gar dur nga iqnyir deuq. Ngar tiq ghaq aqjeq smqsaq gar dur nga-awr. Nymrcif, aqjeq ngae cawqmawf nya laer bof-anr lafkhawf-a ngar heulof ngaeq nya ma. Heulof ngaeq ngae-aer dirhaq bae tiq ghaq tirghaq dawqja ja cawq-eu lof-aer maqmyanr kaq-aer laer tov lof ghae mya lawr. Ghawqmya ghaq saqlaq saqlaq ma ghawqmya ghaq beu maeq mya lawr. Ghawqmyani maeqlar mya lawr, aqkaq sanqbof maeq maqsiq-aer aqjeq nga siq, yaerbof ghoe ghoe maeq maqaer, aqjeq nga, pardmq nae jawr maqaer ghawqmyani jav mya lawr. Teumirnae ngaq nae-aq tiq yamq lafkhoer-aq heulof ngaeqcawq-a lawr. Aerkhawf ni ngar jir nae aqkar nawr yaerbof tiqdeuv lafkhoer nae hawjeq ma ghaq yurgeuf-awr dirhaq tiqkawv lof sharnoeq haw ma-awr nar, teumirnae dawqja ja cawq ma dirhaq. ถ้าอยาก ภาษาไทย bof nya mae de-a lawr, เขียนภาษาไทยได้นะคะ เพราะว่าอ่านได้อยู่ ค่ะ อ่านได้อยู่นะคะ Aerkhawf ni, Mam, aqjeq nga, Lao maqsiq-aer, Vietnam maqsiq-aer, maqgui nya nya ngar jir ni-awq hawluf mae laer tov noeq mya-a lawr. Nar, YouTube paw nae khawf ni hawluf paq-a lawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr hageuf ma laer tov-aer naeq mawf mya. Arnymr, wow, 50 ghaq, 50 ghaq dzaeqni laf-anr sawq nga. Teumirnae hageuf ma de-a lawr, nymr hawr laf-anr khawf ni hageuf ma. Dirhaq tiqkawv lof-aer sharnoeq-awr tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Awr nae tiqkawv lof-aer dawq ngaeqcawq ma. Myaqmyaq ni nar ngar beu dawq heulof taer, heulof-aer dirhaq tiqkawv lof-aer jawr nae ngaeqcawq lof tov lof ngaeqcawq mya lawr lawr. Nar ngar yaler mya de-a lawr, tiqkawv lof-aer heulof ya ngaeqcawq ni lawr. Nar, ngar aer ma lawr, yawqjawr navluf ghaenya nmr laer nuirbof ghovdzawq lar nae-euq dawqja ja ja jawr paq dur nya lar lawr. Ghawqmya ghaq aer ma, ternymr 58 ghaq jawr nga lawr, 58 ghaq laer gheubyanq laf nae dawqja ja ja jawr lawnmr arnav byawq paq dur nga iqnyir deuq-awr. Jeq nga, น้ำส้มน้ำแดง dawrdawr lawr. Teulof-aer gar yaler mya nga. Laer jeq-aer awqshoe aer ma nga. ออกกำลังกาย gar aer ma. Awr ngae nae zaq ngae nae kivlar bae maqya ler law nya nga lawr. Laer teunav nav-aer byawq-a lur-a caer-eu gar teunav nav maqya aqcuiv aqjeq paq nga, ciqcur saqni ghae-eu lof-aer lawr. Nar heu heulof ngaeq nya lar khawf ni, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Aqjeq mirnga aernar, aqjeq paq nga Miqyaer yawf maqpar lawnmr-aer ma tsawrhaq yaf dawqpae-awq maqlar pae peuq jav lawr. Aer ma, aqjeq paq nga, maeqpyawq teunav nar maqmuiq-eu lof-aer tov lof ghae jeq lawr, ngar maquir nar aer ma, ngar maquir nar le. Aerkhawf ni ngar beu, kar nmr ba ngar maquir ni ghae-a nar, aqyuif aqnyir deuq cawqguv jir nae jawrdov jir nga le kar nmr. Aqjeq siq. อาเมนค่ะ อาเมนนะคะ Aqjeq siq-aer, haeghaq nmr-aq aqyawf paer pi-anr jeq nga-awr lawr. Ardov aqjeq laer, ardov maqsiq aqjeq maqsiq maqgui dov nya nya ngar. ภาษาอังกฤษ pyeuf jeq nga-awr. Aqnyir-awq-a, aqjeq laer taq nga nar, zawr muiq zawr nya ngar de jeq. Aqjox-aer bof-awr awqni zawr guidov, aqjox-aer bof khawfni zawr guidov nya nga jeq lawr. Teu nar, aqjeq paq nga laer ghovshaw paq-aer lawr. Laer tov lof ghovshaw lar nya laer, ternanq tiqghaq laer maqanr lawr khawfni aer-awq ni tiq hmq-aq nar, aqjeq paq nga, teunav nav laer maqghovshaw lar ni-awq jav mir-a aer ma. Aerkhawfni hae lof-aer, ngar paer pi mae tiqjawr maqanr haw-aq tov lof-aer, ternanq tiqghaq anr nga lawr. Teugar ternanq tiqghaq, terkaf tertsaev teu anr nga lawr. Teu aer ma anr nar beu zawr muiq nga lawr lawr. Hawqguv sanqbof bof nya lar nmr ngar jeq, zawr muiq nga. Aer ma aqjeq mirnae nga nar nymq ngar jeq, aqgar ir khawfni aqjeq paq nga, computer khawf muiq-a, มือถือ nae khawf muiq-a, aqjeq มือถือ nae khawf bof yawawq mirnae ghawqmya mawr maqbeu gar-a lawr nar, saqlaq ma maqlir maeq gar dzawluf taef-a laer noeqtmq mya lawr. Aqyawf nymq beu jawrnan ngeur nan par-ir maeq lawr lawr, jawrnan ngeur nan naqli-aer byan laf-ar nae aqyuif nyir deuq, khof laf-ar nae jaq-awr, teungae nae yawflar nae dirhaq nae jeq laf mae lawr, dzawgeuf lar mae lawr. Jeq siq, อาจารย์ aqsor จะมีโอกาสมาสอนอีกเมื่อไหร่ครับ Awr, saqlaq sor-awr, aqyawf, hawrjeq-aq, aqyawf fuiq nga ghaq nga lawr, aqyawf dzeurlaf-eu khof heugar aqdui haq tiqkawv lof haw haw mawrmawr jawr nar, aqyawf heugar baenae fuiq nga luf pyeuf-a lawr, aqyawf jeur yaerbof dzaw nga lawr, nar oekhof tiqkawv baenae jawrluf pyeuf-a. Nar teumirnae aqyawf mrjawr jawr-aq nar ก็คือฝึกงานเสร็จแล้ว nar teumirnae irkanr ghofler-awr nae aqyawf saqlaq-anr nae, aqyawf saqlaq-anr khawf cawba ler ngaq. Teumirnae tiqjawr maqya mawr nmr maqngeur-eu ya lawr, yamawr taef-a. Nar aqyawf khawfni noeqmuiq taef-a lawr, aqjeq mirnga nar aqyawf FC ghawqmya-anr mae lawr gar mae lawr. Aqyawf navnav tiq tiqpov laf laer tov lof-aer laer kar baenae anr le mae. Nar aqgeu ngae oe-anr laer nmr ngar jir ni-euq maqaer duq nya, lawrkawr aqyawf khawf maqaer duq nya. ไม่มีใครบอกได้เลยนะคะ ทั้งตัวพี่เขา แล้วก็ทั้งที่นี่ด้วย โอเคนะคะ แต่มีนะคะ แน่นอน ว่าต้องกลับมา แล้วก็มาแบ่งปันด้วยกันเนาะ Jessie ภาษาพม่ารู้จักไหม อ๋อ ภาษาพม่ารู้จักไหม รู้จักไหม laer aernar, guinya marlaf laer narhaq pyeuf-eu jeq nga-awr, maqgui nya nya toq, maqgui nya nya. Ngar tiqjeq nar, yaerpaq nyiq dar keuvni dzawgeuf haw ma. Nyiq dar, yawtir ngae maqmuiq-eu jawr ngae-aer ma. Ngar jir ni-euq pawsawq-anr laer nga lawr gar aernar beu, pawsawq-anr keuvni dzawgeuf haw ma. Aerkhawf ni ngae jir nya toq nymr baenae, ngae jir mya. Aerkhawf ni arcuiv laer tawrtawq-ir lawnmr arcuiv maqgar jeq mya laer tov noeq ma ngar jir ni-eu. Par ngaeq nya mawf lar, par bof nya mawf lar-euq nya. Aqjeq mirnae nga nar heulof-aer aqyuif aqnyir deuq naeq-aer yamawr joer ngae, or ngar jir ni-eu tiqjeq taef maqngeur, nyiq jeq taef maqngeur, smr jeq laer lawr. Paqlav sanqbof khawfni laer, guinya nmr-anr jeq zawr maqnga lawr. Teunar, yawqha yawqha laejae gar naeq-awq-ir nga. Teumirnae, ngaq gharduq guiqlanq yawkhav khav-aer sar caw nga lawr-awr. Aqjeq nga nar ngar bymr lar paq-aer, tov ya sar caw nga ngar, geufmawf nya geufmawf nya laer taef, aqjeq paq nga ngaeq nya mawf nya taef maqngeur-awr ngar ghawqni dzaw-eu nuima khoer ya-anr nga lawr. Nar heu tiqjeq mya nga jir ni-eu, geufmawf gar nae or tiqjawr maqghae nya le, tiqjawr maqdanq maqbae nya le laer lawr. Aqdui haq garbae tiq ghaq paq hawjawr, or ngar turlarkif hawqpav kar mawf nya le laer noeq gar nae tiqjawr danq maqbae-ir jeq heulof durler nya nga jir ni-eu. Aqjeq nga nar, aryamq khawfni, aqjeq ma, aryamq khawfni, aerlef nar aryamq khawfni or yawcuiv nya laer maqsiq noeq maqsiq. Maqngeur nar khawfni ngar awqdui dur nya laer noeq ghae maqsiq. Aerlef nar yawcuiv cuiv laer nar ngar, arcuiv maqbymr lof mir nya laer tov ya aer nga lawr. Paq maqdir nar ngaq-awr ni ngaeq nya mawf gui nya mawf mya de. Maqgui nya nya aqmeq laer bof le nar nmr siqnya le. Aqmeq laer bof le nar nmr aer ma. ตอนแรกคิดว่าอาจารย์มาสอนคนเดียว ไม่มีเสียงฮาสักแล้ว ที่ไหนได้ฮาทุกเม็ด Awr, aqjeq mirnae narkhof nga laf nga laf. Ngar nar heulof dawqja ja cawq gar zaler nya lawr nar, aqyawf myanrkaq-aer tiqpov laer ya ja mir, aqjeq paq nga. Heulof lawr, aqdui haq naeq-aer cawq ya cawq taf gar tov lof zaler mya nga baenae aer ma. Jasiq, ha ทุกตอน laer mirnae ngar jir ni-eu yawqha yawqha arcuiv ya sharnoeq-awr paq dur nya ha. Aqjeq siq, Miqyaer gaq, aqjeq, taqgir siq de, aergaq nyir guiqlanq sharcaw, taqgir siq aqyuif nyir deuq. Gaq nyir guiqlanq, guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Aqjeq laer gaq, ngar cuiv hawjeq nya nyir deuq. Miqyaer gar mr gar guiqlanq sharcaw naeqlaf laer geufmae saqlaq-awr ngeurmae aernar ngeurmae laer aerle naeqlaf de. Ok, ngar paf muf taq ma. Aqguir dawrcof naeq ma. Aqguir dawrcof nya nga gar baenae laer aqjeq nga nar, aqjeq ba nga kano ba kalawr taq nae, kano guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq laer tov lawr. Ngar bo hmr-aer pov laer bof bof-eu jeq ma lawr. Ngar cuiv tsaqlaq lar nya laer ma lawr. Dawqja ja-eu, yawbymr, Taqguir siq, taqguir siq. Birtaq ghaq lawhawr nga. Awr, dawqdzaq dzaq laer birtaq ghaq lawhawr nga jeq aer lawr. Tiqjeq nar dawrlawq birtaq ya iqnyir deuq-aer khawf ni ngar, heulof ardanqbae ngae nar-aq, ur ngar ghawqmya jeq, jeqpaq ngaq heulof janr lof janr laer tov noeqtaq ma. Aerkhawf ni heulof dzaq heu yawmuiq nga laer haw nya nga. Aqjeq nga aernar, aqnyir deuq hae lawr, sanqbof bof laf gar-eu sher. Sanqbof bof laf-eu lof ngaeq-eu gar heulof aqjox ngaeq, jeqpaq ngaq heu garkawv tafler nae ngaeq-eu aer ma. Aqyawfmaf-aer myanrsaq taq myanr-awr heu-anr sharnoeq haw ma laer aer khoer, aqyuif aqnyir deuq nae bof laf-eu gar sharnoeq haw sharnoeq haw-aer aqdui haq jir ni-eu ngaeq haw geuf ma lawr. Nar tiq comment tiq comment jir ni-euq aqjeq paq nga tawrtawv khof haw, teulof ghae nar, yawbyawq khawf yawbyawq aqdui haq ความสัมพันธ์ khawf ni javlar nga. Teumirnae lawr, aqdui haq aqkaqzaq nga mirkhanq siq mirkaq mirnae jawrganq luf nga. Nar tiqkawv lof cawqcawq taf-aer heu-aq, maqawq lof nya lawr, maqawq lawr nya. Nar teumirnae khawf ni nymq beu heulof javlar-euq mirnae khawf maqnga. Teugar hawluf, aqdui haq hawluf deuq navmaqtser nmr ngar beu ngaeq nga lawr, lawr ngaeq mya jeq nga lawr. Kar ngaq nae ngaeq khof mawf nar beu sanqbof ya bof laf nga lawr. Aer ma, aqjeq siq. Dmir-aq de, ja khawf yawluf mya. Awqshoe aer lof nga, dmir-aq jer dawq gui sar ja tiqkawv lof-aer ja cawq lof dmir-a laer geuf nga lawr. ภาษาอังกฤษ par bof le nga siq. Teugar siq ngar laejae haw-a. Maqgui nya nya, iqnyir deuq maqgui nya nya. Maqgui nya nya. Maqgui nya nya, iqbax sharpyaeq ma. Aer, plae le ser aer lawr, plae naeq hawsher ngaq baenae aqjeq laer aermawf-eu geuf nga teu laer lawr. Ngar maqgui nya nya. Ngaq baenae plae naeqlaf de aer lawr, garhmq garhmq. Aer garhmq. Jeq laer aer geuf nga teu laer, teugar narcawv bae hawsher. Leugar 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 teugar bae, teugar bae. Hawr nae, aqjeq laer aer-a laer ngaq bae aernaeq le de. Garnawv ba-awr jeq ma. Aqjeq siq. Pircampi tiqkawv lof-aer jawrgar dur mir-a laer tov-aer nga lawr. Teulof-aer mawf-eu geuf jeq nga. Maqjawr le nya de. Laf mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq le de, jawrle mawf mir-a Miqyaer bosav luf laer mawf geuf-awr. Laf mirkhanq jawr ma jeq aqyawf jir ni-eu jawrle mawf mir-a jeq lawr. Tiqjeq nar bae, aqyuif aqnyir deuq lawr, laf mirkhanq jawr, mirkhanq jawr-eu myaqmyaq ni gar hawluf nar-aer ma. Lafbui mirkhanq jawr nae hawluf tsawrhaq jawr lawr maqsiq gar baenae, lafbui mirkhanq baenae ngar mawrhaw gar maqdur nya nar, maqsiq aer ma. Aqsur-aq hawluf jawr lawr maqsiq, lafbui mirkhanq jawr nae, lafbui mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq khawf ni mawr mawf mir-a. Aqsur-aq lafbui mirkhanq mirnae aqkaqzaq cawq lawr maqngeur nar, maernmr aqyuif aqnyir jawr nar khawf ni cae-aer nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf kar-eu gar baenae taiq mirkhanq bae jawr-eu tsawrhaq taef hawluf maqngeur nga laer siqlar nga lawr. Teumirnae laf mirkhanq jawr nae khawf ni ghawqmya pov mirkhanq panlar nar, dawqdae ghaq mawrle haw lawr laer tov lof-aer aernaeq mawf mya. Nar yaerdawq khawf nymr baenae, aer khawf ni aer ma. Oe nae hawle nya taef-a. Hawr nae yaerbof jawr garkawv hawle nya. Yaerbof yawqjawr nav jawr jav mirnae lawr, jawrnan tif nae ngaq nanr keuvni-a jawr mae yaerbof jawr-a. Oe nae oe nar beu yaerbof jawr-a nae le-anr nae khawf ni, teunav nar maqjawr nya nar ma. Khoernav maqcaer-a ghae nya lawr nmr-aq, smr khof oe khof laf laer aer nga. Maqngeur nar smr khof harcuiv-eu smr khof oe khof tiq khof nar beu, nawq-euq mirkhanq baenae ghofler nae khawf aer ma. Laf mirkhanq jawr khawf maqngeur-a, Vietnam mirkhanq jawr khawf maqngeur-a, ghofler-awr nae-euq fuif nga ler nya taef-a. Teu smr khof lafkhoer laeqhmq-awr nae gar jawrle-awr nae jawrjir le ma laer noeqcaev nar ngar jawrmuiq nga lawr lawr. Aer ma, ghaq bif ma. Nar guiqlanq dzoer ngae, guiqlanq jav ngae, aryamq jav ngae laer aer ngar, aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer laeqhmq naeqluf de. Ok. ที่ฐานเผื่อบ้านแม่หม้อ บ้านเล่าหวังอะค่ะ เพราะตอนนี้มีปัญหามากมายเกิดขึ้นนะคะ Aqyuif ba นะคะ พี่อาบาเนาะ ปัญหามากมาย Maqngeur nar tov taev-awq aer nya taef-a. Gardzaq garkawv jav nga laer lawr, aqjeq jav nawr ngar ni maqsiq nga lawr lawr maqaer le-euq mirnae, kharnawr ba saq ngeulaf sar caw taef-a. Aqmeq. Miqyaer bosav de jeq lawr, yufkhav ler laer laf. Miqyaer bosav de lawr. Aqjeq nga, lar coffee-anr irnae dawqja ja lawr. Nmr-aq zawr jamuiq paq-aer nga. Lar coffee irnae jeq nymr deuq, armyav ghaq hawluf ngar nymr 60 ghaq laer nya nga. Lar coffee baenae 60 ghaq yawnae, ngaq nae taef maqngeur-awq ni laer tiq ghaq tiq ghaq laer dov jacawq nya nmr-awr, yawr jacawq muiq paq dur nga jeq. พูดเก่งมากเลยค่ะ jeq lawr. พูดเก่งมากเลย laer aernar khawfni, maqgeq lof-eu jeq nya siq ngaq nae aer-euq aer ma teu navmaqtser Miqyaer baenae sar-eu jeq nya siq. ขอบคุณค่ะ Aqjeq, Miqyaer-euq lafkhoer, Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq keuvle luf-eu, keuvle luf-ur, haleluya jeq lawr. Tiqjeq nga teu garkawv-anr baenae aqkar nmr aqcuiv hawjeq ngaeq-anr laer ma aerkhawfni nymq-mr ghoeq laf byan-anr sawq nga ni deuq aqkar nmr aqcuiv ngaeq-anr ma-awr, teu garkawv mae, laqkhaq caer-eu garkawv mae, nuisar of-eu garkawv mae. Aqkar nmr ba ngaeq-anr taef-a. Guiqlanq huiqma de lawr, Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq keuvle taef-a. Aer ma, ngaq khawf muiq-ar, nawq khawf muiq-ar, yawqghaq navluf muiq-ar aer ma. Aqjeq siq, tiqgar maqjawr khawfni tiqgar jawrgar dur mir-a jeq. Tov ngar jeq zawr muiq nga aer ma. Tov lof bi ghae mawf mya nga danqbae ngae nae aer ma aerkhawfni tiqpov arcuiv arcuiv tov lof yasar nga lawr. Tiqpov arcuiv arcuiv-aer dawqpae pae jeq gar tov yadur ler nga lawr. Teumirnae tov bi ghae mawf nya aer ma laer yawqghaq navluf bof nya lawr nmr ngar jeq. Tiqkawv lof jawr nae ngaeq gar dur nga teu-a lawr. Ghawqmya nga maqbof nya khawfni hawluf paq laer tov noeq mya nga lawr, hawsaq gaq mya de. Aerkhawfni tiqdawq-aq navbof mawf mya aernar khawfni yawqha zaq dawqpae jawr nga nar sanqbof bof nya tiq ghaq jawr nga aernar bibof haw-eu jeq laer khawf aer ma. Aqjeq siq, เป็นการสอนที่สนุก และเป็นการพูดคุยที่ไม่น่าเบื่อครับ แต่ถ้ามีพระคำพระเจ้ามาทดแทนคงจะดีนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ jeq lawr. โอเคค่ะ ใช่ nar, aer ma, aqkar nmr ba uiq-anr laf nae ngaeq ma tiqha aer ma. Nar, heulof ngaeq khawfni, aqjeq paq nga, maqgar mya, maqgar mya-awr nar, ngeur nga ngeur. Teulof taef aqjeq ngaeq ngaeq jawr nar khawfni arcuiv dawqja jalar gar taef-awq dur nga-awr lawr. Aer ma, aqkar nmr ba arsaq saq-aer ngae yaerbof tiqdeuq yur nae arsaq saq-aer ma laer aer ma lawr, aqkar nmr lawr. Ok. Aqjeq siq พูดเก่งมากเลยครับอาจารย์ jeq lawr. ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่จริงอาจารย์ laer maqkur-eu geuf nya taef-a lawr nar, aqjeq paq nga, aqbur laf ngeur nar aqnyir laf laer khawf kur nya taef-a. Heu nar-aq ngar maqbi kur mawf mirnae aer maqngeur, aqjeq nga nar, aqnyir aqbur maqngeur nar, aqjeq siq, tov lof kur nar dawqpae pae jeq gar dur nya laer aer ma lawr nga lawr. Awr lawr, nar ngaq gharduq khawf maqnga, nawmaf gharduq tov lof noeq lawq maqsiq. Aer ma, kur kur nya taef-a nyi deuq, saqlaqma laer khawf kur nya taef-a de. Aerkhawfni ngar mawf geuf nar aqbur laf aqnyir laf laer tov kur nar, dawqpae pae jeq gar dur mya lawr. Yawqha maernmr jeq tov lof dur le mya lawr lawr. Ngaq-anr tov lof-aer gar ya ler nya. Aqcawq lawnmr aqjox lof maqsiq. Ok. Aqjeq siq, uqduq tanqma saqlaqma-awr laer aer nga de nyir-or, ma nae bof laf. Awr, uqduq tanqma saqlaqma-awr laer gaq laf. Ngar gui naeq nya ma, မင်္ဂလာပါ ဆရာမ. Noeqtaq nya taef mya gaq jir le, မင်္ဂလာပါ ဆရာမ laer bof geuf jeq nga-awr. Ok, မင်္ဂလာပါ. Yawqghaq navluf dawqcawq puq ma nar jeq, အားလုံးမင်္ဂလာပါ. Tov lof ya aer nga. Nar, Miqyaer bosav nar aqjox ya aer-a nae, Miqyaer bosav laer ngaeq nya mawf mya nga jir ni, aqyawf nga, Laf-eu mirkhanq jawr-eu tsawrhaq khawf meuq-a Vietnam, Miqyaer bosav laer nar aqjox aer-a laer ngaq baenae bofnaeq lef nya mae laq. Aqjox aer-a laer lawr. Aerkhawf ni maqngaeq nya nya de lawr khoerdeuq nar aerkhawf ni ma-eu nar, aqcuiv naqbawr baenae gaqhaw laer hawr nae saqlaq maqni ni jawr nga lawr gar baenae, dawqlor jawr mirnae, Aqcuiq kur huq nya siq arlawr, မင်္ဂလာပါ. Aqmeq. Heu nar ภาษาลาว pyeuf jeq nga. Heu nar ภาษาลาว pyeuf nga awq. Ngar mae awq iqnyir dawq. Miqyaer gar mr gar guiqlanq sharcaw, sharcaw, Miqyaer, Miqyaer gar mr gar guiqlanq sharcaw naeqlaf laer tov lof-aer geuf nga lawr. Ok, nar aqmeq. พูดเก่งแบบนี้ต้องปะทะกับอาจารย์อโศกครับ Aqyawf khawf ni ngaeq nya mae lawr lawr, arsaq saq-eu jawr, aqyawf nae arsaq saq-eu jawr nar beu mirnan nan jawr-eu jeq mae awq. Aqyawf nae ngar, aqyawf nae lar-anr maqlawr. Ok, ว่าใครพูดเก่งกว่ากัน แล้วแต่เรื่องนะคะ แล้วแต่เรื่องเนาะ Aqyawf khawf aqyawf laer baw-eu jeq nga lawr, guiqlanq ngaeq nya dzaeq-eu laer lawr. Yawqmir navluf guiqlanq sharcaw luf ma de, nymr laqkhaq caer mya de. Yawqmir navluf guiqlanq shar, yawqmir navluf guiqlanq shartaf luf ma de jeq. Ok, zawr muiq mya. Aqdir nga nymr paf. Naq-anr nae yaerbof ardeuv baenae aqcuiv le-awr, yaerbof ardeuv baenae tiqkawv lof sharnoeq haw, tiqkawv lof ghaq yurgeuf-awr nae aer ma. Ghof-ir yaryamq khawf ni tsaqlar duidui luf nga. Aer ma, ghoe laf byan sawq nga de. Ngaq nae aertaq gar cuiv dzaeq ler sawq nga. Nymrcif nar, nymrcif ngaq nae laeqhmq laf nar, yawqjawr nav yagaq taef-a. Saqlaq guiqlanq dawqmaeq ler nar, heugar kawv nmr maqmaeq ler haw maqjav paq aer ma. Laqkhaq caer-eu garkawv tov lof-aer aer ma. Hawr nae yaerbof ardeuv heudeuv nar, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 4 lafkhoer, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya, laqkhaq caer-awq laer aertaq de lawr. Heumyav taef mirnae maqsiq ngar noeqtaq nya-eu jeq nya, nyir deuq. Heumyav taef de Jarlif heudeuv heudeuv. Yawqdeuv yawq maqnoeq taq nya lawr khawf ni heudeuv noeqtaq nya nar, aqdui daefzir lafkhoer ghawqmya jeq muiqlar mae. Paqmar dir. Nar heunav maqtser awq deuv aqgeu deuv nga laer nar, teumyav myav maqmyaq mirnae lawr. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 16 lafkhoer, aqmyanluf laqkhaq caer-awq laer taef-aer taq taef-a. Heu noeqtaq haw, heu noeqtaq-awr nae, or ngar, aqjeq nga, or ngar garkawv heujeq javlar nar laqkhaq maqcaer nya nya laer ghawqmya pov jav-aer mya lawr. Yur-aer nae laqkhaq caer nya-eu nga laer lawr, tov ghawqmya pov jav-aer mya lawr. Nar, yawkawr kawr noeqdov mawf nar lawr, 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 16. Nar hawr nae aqjeq siq, Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 4 hmq nar yawr awq ha, Pirlirpiv deuvma 4 4 laer mirnae maqsiq-aer awq jeq-aq, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer, heudawq heu, yaerbof heudeuq baenae paraer lanqlar-euq nar aer ma, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laer tiqdawq lanqlar nya. Heudawq lawr yanyir deuq maqawq nya. Ghawqmya pov laqkhaq caer-eu laer aer teu, aqdui haq haeq laer tiq hmq lof durler nga lawr, muiqteuq muiq nar beu muiqteuq naeq-aer laqkhaq caer-eu lof-aer lawr. Muiqteuq muiq gar laqkhaq caer-eu lof-aer. Hawr nae aqjeq par nga, puidui bae gar laqkhaq caer, aqjeq par nga, lokeu kar lokeu kaenq, hawr nae siqlarpaf arbar, arbar bof-eu, sanqbof bof-eu sanqbof geu gar laqkhaq caer-eu lof-aer, tov lof durler nga. Ngaq nae noeq-eu, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-eu nar caer nya lar shawq ngeur nar, aqdui haq yawr awq-eu gar tiqjeq pyeuf nga. Aqjeq nga nar, aqdui Miqyaer lafkhoer laqkhaq maqcaer nya ngeur nar lawr, maqzif nya maqzif-eu. Lawr, aqjeq mir nga nar, Miqyaer-aq maqpov maqpar lar-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqjeq nga nar, aqdui haq mrluf jeq, aqdui haq bofluf, aqdui haq janrluf mrluf sharluf heu-aq, parlar-eu baw nga. Tiqnan her hmq nae aqdui haq lavlar nar baw, Miqyaer-aq tov maqngeur-a. Lawr, aqdui aqyawf lafkhoer laqkhaq caer nya ngeur nar-aer ma. Aqjeq par nga, shaqzanq yadaq khawf aqyawf lafkhoer laqkhaq caer. Ngar khoer nargawr nar mirnae laer Miqyaer baenae, aqjeq par nga nuima paer-eu laer tov lof maqngeur nya lawr, Miqyaer ngar bosav nga ler teu-a laer tov maqngeur. Miqyaer ngar bosav-euq mya. Ngar laqkhaq caer mya aqyawf lafkhoer, ngar khoer nargawr ya nar lawr khawf ni laqkhaq caer mya. Aqjeq nga nar, teunav nar maqghae-eu, taef khawf ni arjeq dzeur mya-awr, nyiq pov tiqpov teunav nav ghae ngae keuvni, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Tov-aer taq nga lawr. Teumirnae yawawq awq laer aer ngeur nar, aqyuif aqnyir deuq-awr lawr, aqdui ha ghawqmya gar nymq-mr hawluf-eu ghawqmya ghaq zaqguq nmr teunav nar maqanr paq laer tov noeq mya nga. Nar, myaqmyaq nar gar mr-eu tsawrhaq, gar mr-eu, gar mr ir shaw-euq tsawrhaq lawr, gar mr lar shaw-euq tsawrhaq taef khawf luf paq laer tov noeq mya nga. Nar, teu-aer ma, ghawqmya pov gar naeq-aer khawf gaqdoe doe maqsiq, tsawrhaq naeq-aer khawf gaqdoe doe maqsiq-aer, teumirnae laqkhaq maqcaer nya-awq ni jav mya lawr. Aerkhawf ni nawr Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer nya taef-a laer ghaq bifmawf mya de. Nar, aqjeq par nga, ghawqmya pov Miqyaer gar mr nya khawf ni aer ma. Miqyaer gar mr nya ngar jeq heu, aqjeq ya zmq lar nya lawr. Ghawqmya pov, aqjeq par nga, aqjeq, ghawqmya pov gar mr lar ngae maqaer, aer ma guiqlanq dawq yamaeq lar ngae maqaer, ghawqmya jeq ya janr mya lawr aer ma. Nar, ghawqmya ghaq saqlaq-anr baenae saqlaq dawqpae jawr, saqlaq cawba tsawrhaq nmr danr jeq yawr ghovshaw paq laer tov noeq mya nga. Aqjeq nga nar, saqlaq nga laer-a lawr. Aqyawf jir noeq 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 baw, aqjeq aqdui haqlo dur taef mirnae. Nar, ngar jir ni aer ma heu, paqma dir dawrcoeni ya aer-eu heu, aqjeq par nga, aqdui dui lar jav nga de, awrlawr, aqdui ha siqsaq pyeuf mirnae, ghawqgar mqdui nar aqdui dui lar mya lawr, aqdui ha jir ni, teulof ghae nya. Nar teumirnae laqkhaq caer-eu Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer heu aqjeq, aqyaer zawr huiq nya, aqyaer zawr huiq nya. Teumirnae nymrcif yaerbof heudov nae ghaq arciv cuiv laer heulof bifmawf mya. Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq de, lawr. Aqdui Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer nya lar ngae, yawqjeq navluf lafkhoer aqdui ha laqkhaq caer nya lar taef-a laer ghaq bifnaeq mawf mya. Heu nar, yawcuiv cuiv laer gar nae, yawawq laer gar nae aqdui nuima bae gaq-anr ir paq-aer, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq laer ghaq bifmawf mya. Lawr, nymrcif aqyar lafkhoer hawr nae laqkhaq caer mya aqdui ha nae tiqkawv lof-aer yarngae caw, tiqkawv lof-aer dawqja ja caw maqaer ma. Ghawqmya jeq khawf muiq-ar. Hawr nae sarcaf sarcaf-aer, aqjeq par nga, sarcaf sarcaf-aer ma, kawrkuiq cae tawq cae mae, กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดว้าว กดอะไรก็ว่าไป Guiqlanq huiqma. Nar, lawr, aqdui ha lof-aer cawq maqcawq taf nmr ngar taef ngaeq lawr nmr heulof maqngaeq nya nga lawr. Nar heulof ngaeq nya-a, jeqpaq nga aqdui ha laer tawq khof laf, jeqpaq nga laer teulof ghae tawq khof laf nya mirnae, ngaq-anr jir ni cawba-aer jeq pyeuf mir-a de, lawr. Jasiq. Aqmeq. Awqshoe nar yawqmir navluf gar nae arsaq saq-aer maeq lawr lawr. Tawq kar ภาษาลาว nae bof laf nga-aer haeq nymr pov haeq hawr nae lafser iqnyir deuq-awr lawr. Aqjeq laer gui nga teu. พระเจ้า Maqgui nya nya. Maqgui nya nya arlawr. ภาษา Aqkaq nae tiqpov par ya paev laf nga lawr. Aqjox gui-a lawr ya bof laf-a lawr. Maqngeur nar ภาษาไทย khawf ni, อย่างเช่นแบบ Aqkaq sanqbof bof nar guiqlanq huiqma laer bof nar beu, กอไก่ nae geuf mae lawr, กออือ กือ lawr, เออ เลอ laer bof mae lawr. Teulof-aer ya bof naeqlaf nga lawr, ngar jir ni maqgui nya nga lawr, aqyuif nyir deuq. Lawr sanqbof nga heu nar, yawcar de lawr sanqbof teu-aer ma nga nae hawr-eu, mam sanqbof lof arcuiv paqdu, mam naeq-aer teunav nav-aer beugar gar maqdur nga nga nae hawr. Beughaq beugar nga-aer khawf ni teunav nav-aer maqbeugar gar-awq durler durler-awq tov ghae nga laer geuf ma. Ngar maqhaw ciq taq mirghae maqsiq. พระเจ้าอวยพร laer teu hmq nmr siqlar nya-aer khawf jeq nan teu nyiq hmq nmr aqjeq laer gui maqsiq nga. Guiqlanq huiqma de, lawr guiqlanq huiqma. Jasiq. Aqjeq laer, nya miqganr nga de, aqnyir saqlaq ma zawnya nga de. Aqjeq laer geuf maqsiq. Mimuiq, minya, mirganq, mirganq, ngaeqmuiq nya ganq ngar de laer aer geuf laf nyir deuq. Arlawr heu jir tawf ir keuvlar mya lawr. Guiqlanq huiqma arlawr, zawr muiq nga laer arsaq saq-aer hmq nmr siqlar nga arlawr. Jasiq, สอนได้ดีมากเลยครับ jeq lawr ขอบคุณนะคะ Aqbur ghaq duq jir guiqlanq sharcaw naeqlaf, saqlaq ma-anr jawrshar maqdov nya. Haeq aqnyir deuq, hawqgmr sanqbof gar nae haeq gar heu arcuiv laer beugar nga, ngamaf bof naeq lawr, ngar bof naeq, ngar bof naeq arcuiv beugar nga jeq nga nar, hawjeq lawr, guiq, aqbur, guiq laer teugar hmq baenae, aqjeq paq nga ภาษาอังกฤษ nar beu i laer nga lawr, arcuiv beugar nga aerkhawf ni teu ngar gui nya ma. Guiqlanq laer aer geuf nga lawr. Guiqlanq mar de lawr, aqkar nawr sharcaw naeq ma bur de. Aqbur de laer aer taef mya lawr, arkhof maqsiq lar kar tiqjeq maqngar. Guiqlanq sharcaw naeq ma. ขอสติปัญญาจากพระเจ้าอยู่กับพี่น้องอาข่าเราทุกท่านค่ะ จะรับใช้งานพระเจ้าไปด้วยกันในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำครับ พระเจ้าอวยพรนะครับ Lawr, aqyawf aer nya-eu, aqdui ha aqkaqzaq lawr, aqdui ha aqkaqzaq-anr bae Miqyaer yasiq tsawrganr bifluf-ur jeq lawr, Miqyaer-euq gar tiqkawv lof mr tsaf le ma jeq, Miqyaer bosav luf jeq de. Ok, aqmeq ma laf-ir deuq, aqmeq taef-awr lawr, ngaq jir ni hageuf ma de, ngaq jir ni aqkaqzaq ma de. Yawmuiq mir-a de, jeq lawr guiqlanq huiq ma de. Aqmeq jeq lawr, เหนื่อยนะครับ แต่ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นใครในพระคริสต์ เราก็จะมีสันติสุขได้อย่างอัศจรรย์ครับ jeq lawr, ใช่นะครับ และแม้เราจะเหนื่อยเนาะ แต่เรารู้ว่า aqdui ha ghaqdoer doer khawf ni laer nga, ngaq jir ni ภาษาไทย par geuf-a, ภาษาไทย par paev duidui mir-a. Aqyawf aer mawf geuf nar, ghaqdoer doer law hawr khawf ni lawr, Miqyaer lafkhoer aqsur ghaq le laer, Yeqsur Kali lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya-eu nar, aqdui ha ghaqdoer doer khawf ni laqkhaq caer nuisar of jeq jav mae laer tov nya lawr. Narhaq muiq mir-a de jeq lawr, narhaq muiq mir-a laf, aqnyir deuq ngar heulof teunav nar ngaeq ngaeq jawr khawf ni-a, guiqlanq huiq ma. Ok, arlo aqjeq siq, baqtawr lafmaer, arlo baqtawr lafmaer น่าจะแปลว่า พระเจ้าอวยพร deuv caf, aqcoeqbar bae aerkhof jeq geuf nga, พระเจ้าอวยพร deuv caf jeq, สำเนียง nmr maqsiq nya, aqjox ngaeq maqsiq lawr, lar-eu tsawrhaq nae maqjawr mirnae maqngaeq nya nya. พระเจ้าอวยพร พระเจ้าอวยพร deuv caf laer tov aer geuf jeq nga jeq lawr. น่าจะใช่ น่าจะใช่ Ok, aqjeq siq, bi taedov-awr jawr-eu tsawrhaq le de. Lawr mirkhanq-anr baenae jeq lawr, aqkar nawr guiqlanq sharcaw naeq taef-a lawr. Lawr mirkhanq-anr baenae jawr-eu aqkaq Kalizaq gharduq khawf aer ma, guiqlanq sharcaw naeq ma de lawr, aqkar nawr yawr narhaq muiq mir-a de jeq lawr, guiqlanq huiq ma de. Ok, nymrcif khawf ni arcuiv cif lar shawq nga lawr, nymrcif nar yawmir yawf navmaqtser dawq ja ja dzaeq gha dur nya. Aerkhawf ni yawbyawq mya de, lawr yawbyawq mya, awr nae yawcuf cuf laer yawnymr nymr laer ghaq heulof yurgeuf khawf ni yawmuiq mya aer ma. Aqdui ha dawq ja ja cawq heu khawf ni aryaer zawr huiq nga. Teumirnae aqyawf nyir lawr Kalizaq armur baenae jawr-eu deuq lawr, ghawqmya pov bae jawrnan ngae nan taer saqlaq maeq gar taer narhaq ler taer tuvlor taer, tuvlor taer ghae nae-aq, maqhuiq lar nya nga. Aqjeq nga nar dawq ja ja cawq khawf ni ya jav nga lawr. Teumirnae nawr le-awr nae saqlaq naeq-aer khawf dawq ja ja ler-awr saqlaq nawr jawrgar oe-awr dawq ja maqja le nar, saqlaq tiq ghaq jawr taef nga lof-awr, oe-awr dawq ja maqja le nya nga. Teumirnae nawr saqlaq jawrgar lawrbawq yur nae le-awr nae dawqdawr khawf dawq ja ja ler haw lawr. Lof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Ok. Nymrcif guiqlanq huiqma de. Nar aqjeq cif-ir shawq nga lawr ดึกมากแล้วนะคะ 3 ทุ่ม เวลา dzaeq-aer shawq nga. Guiqlanq huiqma, nymr keuvni jawr keuv laf lawr. Jeq nga aernar iqnan nan gaqni gar mr doer maeq laer siqnya ma de lawr. Mirnan uqduq tanqnymr le-anr nae iqnan beu gar mr-ir nga lawr. Yawqha navluf baenae Miqyaer ghaq bifluf-ur laer aernaeq mawf mir-a lawr. Shalom. Miqyaer nuisar of jeq bifluf lawr. Ngar yawqha yawqha khawf dawq ngaeq ghae khawf muiq-a, aqyuif aqnyir deuq nae khawf dawq ngaeq ghae khawf muiq-a. Dawq tiqdawq Shalom laer guiqlanq sharcaw khawf ni-anr mya lawr. Dawq heudawq nar Miqyaer-euq tsawrmyanr tiq myanr pyeuf mae lawr. Yahweh Shalom laer teulof aer nga. Ngar ngaq khof-eu zaq-anr baenae tov myanrnaeq ma nga. Ngaq baenae myanrnaeq law laer tov aer mirnae, ngar jir ni-euq, or, aqjeq nga aernar ngar tiq ghaq nuisar of gar zaler-eu nar teumirnae, or, Aqjox-aer tsaqler paq nga ler lawr, sarlom laer tawv myanrnaeq maf nga. Nar aqyawf jawrgar yawjawr nav tawvlef ngae, aqli sarlom nuisar ghofluf laer tawvlef naeq maf nga. Zanrmuiq mya de lawr. Teumirnae Yahweh sarlom laer ghaq bif ma, hawr nae guiqlanq bif ma, dawq ngaeqghae ma arlawr. Nymrcif-aer lafkhoer guiqlanq zawr huiq mya de arlawr. Nymq-mr kharnmr guiqlanq sharcaw nae arsar saq-aer ma. Miqyaer guiqlanq bif luf-eu jeq lawr. ทางนี้ 5 ทุ่มกว่าแล้วครับ ว้าว 5 ทุ่มกว่าแล้ว โอเค เราจะอธิษฐานนะคะ Guiqlanq sharcaw ma de arlawr. Nymrcif guiqlanq sharcaw-eu yawmyaq nga, yawmyaq nga de. Ngar tiq ghaq, ghoeq ghaq, ghoeq ghaq, yaef ghaq, yaef ghaq laer tov nya nga. Ardanqbae ghaq nar, aqyuif miqpeu lawr, ชื่อเฟซ bae nae haw nae gui de nga de. Aqyuif miqpeu, aqyawf naqbawr, naqbawr armar paw maqgaq lar nya-aer mae lawr. Teugar duq de, ardanqbae ghaq. Hawr nae ardeuv laer nga-awr, jeq lawr, ชื่อเฟซ lawr. Ardeuv laer ngaq lof kur jeq nga, ngaq lof kur jeq nga teu. อธิษฐานให้กัญญารัตน์หน่อยได้ไหมคะ เจ็บตามา 1 ปียังไม่หายค่ะ Myavnuiv nar nya jeq lawr, กัญญารัตน์ laer, กัญญารัตน์ laer kur nga lawr. Guima nmr maqgui nya, mar nya nya-aer khawf ni gui nya mir-a yanyir deuq. กัญญารัตน์ laer kur-a jeq lawr, myavnuiv nar nya jeq. Hawr nae, saqlaq yarpaf nga, saqlaq laer kur ma de lawr, ardov laer khawf kur nya taef-a. Iqnan sheuq-awr nae, aqyuif nyir deuq lawr, arjeq ngaeq cuiv mir jeq nya. Kuqbyaq-anr cuiv guilar gharduq nya. Yaerbof jawrle laer iqnan nyiq ghaq sheuq nae oe-aq, aqlawq khoer nyiq ghaq gharduq guiqlanq sharcaw jer. Ok. Tiq hmq tiq hmq-aer laer byav bi haw nga. Heu heu hmq-aer ma hmq. Ok. Nar, nyiq heu nar nyiq ghaq tiq ghaq de, aqlawq myavnuiv nar gar, ghaq tiq ghaq nar, jaerpaq nga, yaerbof jawrle-eu gar, aqlawq nar, heughaq nar, aqma, aqlawq aqyawf aqma jawrsar maqdov nga jeq, aqlawq aqbaq laer kur-a laer tov-aer mae lawr. Ok, jawrsar maqdov gar, jasiq, heu nar saqlaq aqyawf Miqyaer gar mr gar guiqlanq sharcaw naeqlaf de laer tov lar nga, Miqyaer gar mr gar laer tov lof sawq ma de nga de, aqlawq nyiq hmq, aqlawq ngar maqghof, nar maqghof lar mirnae, guiqlanq sharcaw naeqlaf Miqyaer gar mr gar laer tov-aer mawf jeq nga. Ok, nar, อธิษฐานเผื่อบ้านแม่หม้อเนาะ บ้านระหว่างอาข่า laer kur, ระหว่างอาข่า jeq lawr, ปัญหา jav nga jeq. Aqyawf nyir deuq-aq, ngar heulof guijir heu ngaq kar nawr ngar noeqtaq nya mir-aer guijir maqngeur dir ha tiqkawv lof haw laer hawgeuf ma nga jir ni. Kar nawr ba byaernuir byaerbaer khawf guiqlanq ya sar mya de lawr. Aqjeq ngar siq, aqbur gharduq jir guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq lawr. Aqjeq-a, jawrsar maqdov nya, jawrsar maqdov nya jeq lawr. Ngar jir ni aqjeq par yanq le nae par jawr nya. Ok, nar saqsaq-aer ghaq nar, Lawq mirkhanq-anr baenae, Lawq mirkhanq-anr baenae, Yeqsur Kali-anr jan mirnae bi taeqdov taq-awr nae lawr, pu lafkhoer baenae lawr, Yeqsur Kali-anr jan nar taeqdov nga yawqha. Aqdir haya gaqluf taef-a laer noeq mir-a. Teumirnae kar nawr guiqlanq sharcaw ma. Guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq maqpeur lar ngaq siq arlawr. Jeqma ngar haeq nymr aqdir ha guiqlanq sharcaw ma. Tiqkawv tiqkawv-aer ngar yurdav laf yurdav laf-aer sharcaw ma-awr, aqyuif nyir deuq ngar aqter arlawr ขออนุญาต laer nga, aqter sar ma, aqter sar ma laer aer nga lawr, myavnuiv byaebae ya sar jeq nya arlawr. Aqjeq mirnae nga nar, ngar hawhaw-aer ya sar nya. Ok, guiqlanq sar ma ma nuima tiqsiq taf nae ngar tiq taef maqngeur arlawr. Haeq ngar yurdav laf beu tiqkawv ardanq bae ghaq-anr nae sharcaw ma, tiqkawv lof-aer sharcaw ma de arlawr. Nymq-mr keuvni 40 ghaq dzaeqni jawr nga siq, 50 ghaq dzaeqni, 50 ghaq dzaeq-aer sawq nga, 50 ghaq dzaeqni jawr nga nar aqdir ha tiqkawv lof-aer nuima gu nae guiqlanq sharcaw arlawr, jan lafkhoer arlawr, aqdui guiqlanq sharcaw kar-eu hawr nae bi sharcaw ghaq jir ni nuijan anr lafkhoer nawr jir ni-euq arlawr, nuijan ya anr nga lawr. Nar aer ma lawr, ngar ghawqmya pov yaerbof lafkhoer baenae Yeqsur Kali khawfni nawr jan lof-aer taqler luf-ur laer aer mirnae, nymrcif jir ni-euq arlawr aqdui jan lafkhoer arlawr, nawr taqler luf ni laer, nawr taqler luf-ur laer sharcaw ma aer ma. Ok, nuima tiqsiq taf-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma ma. Heughaq-anr nae ardanq bae ma. Aqyuif miqpeu arlawr. Ok. Guiqlanq sharcaw ma mae. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya. Nymrcif aqyawf lafkhoer aqyuif aqnyir deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf-awr nae, ngaq ha aqkaqzaq Miqyaer-or, tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf-aer khav maqawf nya. Aqjeq nga aernar, tiq ghaq tiq meuq-eu jawr yawqha meuq maqbaw lawr hawr khawfni, Miqyaer haeq meuq jav, jawr-eu jawrduq javni khawf nawr jawr nae cawba naeqlaf, nawr jawr nae ngaeqghae naeqlaf luf-awr nae, iqnan keuvni ngaq ha aqkaqzaq laer javluf heu nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda Miqyaer haeq nymrcif lafkhoer ngaq ha dawqja jacawq lafkhoer ghaq ya yurgeuf lafkhoer Miqyaer haeq nymq-mr guiqlanq sharcaw-eu myaq ghaq aer le nga. Aqda Miqyaer aqyuif miqpeu aqyawf gharduq Aqda Miqyaer haeq nawq lafkhoer par naeq ma. Aqyawf Miqyaer-or, naqbawr aqma paw maqgaq lar nya laer aer heu nawq lafkhoer naeq ma. Aqda Miqyaer haeq aqyawf naqbawr nar-eu heu, arnav heu nar-eu, aqjox nar-eu nawr siqnya mae. Teumirnae Miqyaer haeq nawr Yahweh Rapha, nargawr lavsav taq-euq Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae nymrcif aqyawf lafkhoer Miqyaer nawr, nawr aqyawf-anr nar-eu gar toeqciv-awr nae, Miqyaer haeq nawr aqyawf-anr baenae lavsav taq naeq siq. Aqda Miqyaer haeq nawq lafkhoer par-a naeq ma. Hawr nae Miqyaer haeq gaqnya lof-aer aqyawf gharduq khawfni nawq lafkhoer arnaeq ma. Aqyawf myavnuiv Miqyaer nar-eu gar arkhof-anr nae nar byanq laf nga. Miqyaer-or, aqyawf ghawqmya jeq-anr baenae mawq-awr jawrgar ir ghawqmya jeq can haw jav-ar paq. Aerkhawfni Miqyaer haeq aqyawf nawq-eu lafkhoer jan-anr lafkhoer nawq-anr bae tanqsar lar ngae tiqjawr, aqyawf jan-anr lof-aer nawr lavsav taq naeq siq. Armyav khof nar laf khawf muiq-a, daefle ngae nae narluf khawf muiq-a, Miqyaer nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav laer ngaq siqnya ma. Teumirnae Miqyaer haeq heu ngar jaeq nawq gharduq maqsar. Teumirnae nawq lafkhoer naeq ma nawr lavsav taq naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer dawq bif-eu ma. Hawr nae Aqda Miqyaer haeq ngaq ha noeqkeuv mya iqnan gar baenae yaerbof dzawle-eu laer saqmaq ler-eu aqbur hawr nae aqli aqyawfnyaf gharduq khawf nawq lafkhoer naeq ma. Aqda Miqyaer haeq aqyawfnyaf nawq-eu lafkhoer nawq-anr baenae cantae-eu nuima, nawq-anr gaq-eu nuima, nawq-anr baenae maef-eu nuima, nawq-anr bae siqduq nya mawf-eu nuima khoer ngaeq-aer dzaeq ngae-aer dawv-anr naeq-awr, Miqyaer aqyawfnyaf siqduq-eu garma khoer hmq baenae, kakhof-eu garma khoer hmq baenae, Miqyaer muiq-eu garma heukanr baenae, nawq-eu khavbaf, nawq-eu lafyaq baf hawr nae nawq-anr cantae lar nya-eu keuvni Aqda Miqyaer nawr jawr nae par sheuq naeq siq. Aqyawfnyaf nmr-eu nuima-anr nawr toeqciv naeq siq lawr. Aqda Miqyaer haeq hawr nae aqyuif miqba yawqghaq gharduq khawf nawq lafkhoer naeq ma. Yawf jawrsar maqdov mawrdo nar, Miqyaer haeq kuqbyan nar lawr hawr khawfni nawq lafkhoer naeq ma. Miqyaer haeq aqyawf taqler ni aqyawf nuisar zani Miqyaer haeq khoernar-eu baqda barnae mawrdo maqsar ghawqmya jeq javlar bawm. Aerkhawfni Miqyaer nawr saqlom nuisar parbif naeq siq lawr. Hawr nae mawrdo khawfni sarlar ni khawf nawr dawqpar ngaeqghae naeq siq lawr laer nawq-anr taqsar ma de. Aqda Miqyaer haeq hawr nae aqdawq tuq aqyawf gharduq khawfni nawq lafkhoer naeq ma. Aqyawf nawq-eu gar yamr nawq-anr baenae gaq dzaeqlar ni khawf muiq-ar. Aqjeq khawfni Miqyaer nawq lafkhoer naeq ma. Aqyawf nawq-anr baenae gaq-eu lafkhoer nawq-anr bae sharpov ngae, nawq-anr tanqsar ngae, nawq-eu gar mr ngae, nawq-eu lafkhoer can ngae tiqjawr Miqyaer nawr aqyawf baenae ghaq par lanqnaeq-awr nae, tiqnan saer tiqnan Miqyaer haeq nawr guiqlanq bif-eu gar parya mawrni khawf nawr jawr nae cawba naeq siq. Aqyawf-euq lafkhoer Miqyaer haeq nawr miqdzaq par yurdov naeq-awr, Miqyaer haeq nawq-eu jan-eu tsawrhaq deuq hawgeuf jawrgeuf duq pyeufni-eu cawba naeq siq lawr. Aqda Miqyaer haeq hawr nae nawq lafkhoer naeq ma. Muiqbar larghaq-anr aqkaq khawfni nawq lafkhoer naeq ma. Aqda Miqyaer haeq aqyawf ha pu lafkhoer gardzaq garkawv jav-eu mae laer tov-aer mya. Miqyaer haeq ngaq ha nar jeq gardzaq garkawv jav lur maqsiq. Aerkhawfni nawr maqsiq nya-eu maqjav laer ngaq ha siqnya ma. Aqjeq mirnae ngar nar, nawr-aq yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer pyeuf mae. Yawqjeq navluf siqnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae gardzaq garkawv heukawv lafkhoer Miqyaer-or nawr-aq gardzaq garkawv shawq-eu Miqyaer pyeuf mae. Dzoeqdzaq mr-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Aqda Miqyaer haeq aqyawf ha tsaqler dzoerler ni gardzaq garkawv hmq-anr nae shawq nyani, nawr yasiq tsawrganr parbif naeq siq. Nawr tsaqler dzoerler-eu jeq parbif naeq siq. Nawq lafkhoer naeq ma. Aqda Miqyaer haeq hawr nae ngaq ha noeqkeuv mya aqbur aqyawf gharduq khawfni jawrsar maqdov gar Miqyaer nawr jawr nae par cawba naeq siq laer nawq-anr taqsar ma de. Aqda Miqyaer haeq aqyawf jawrsar maqdov heu ghawqmyani mawrdo maqsar khawfni jav-awr bawm. Teumirnae Aqda Miqyaer haeq nawq lafkhoer par-a naeq ma. Hawr nae Aqda Miqyaer haeq Laf mirkhanq-anr baenae jawrluf aqkaq Kalizaq garkawvni noeqkeuv mya. Aqda Miqyaer haeq aqyawf ha nuijan heu ngaeq-aer jeq ngaeq-aer myaqlar, nuijan heu ngaeq-aer jeq ngaeq-aer ziflarni, Miqyaer muiq-eu zif-eu huiq-eu Kalizaq armur pyeufnya ni khawf nawr jawr nae cawba naeq siq lawr. Ngaq ha noeqtmq mya nawr gar mrluf-eu garkawv nae yamawr-eu ma. Teumirnae Miqyaer haeq aqyawf ha nawr gar mrluf-eu mae laer maqngaer ni, aqyawf ha jan-anr lafkhoer nawq-anr lafkhoer zifdan ni yawfzif-eu nya-eu zaqmiq zaqyo byav ni khawf nawr jawr nae par cawba naeq siq lawr laer nawq-anr tanqshar-eu ma. Aqda Miqyaer de. Aqda Miqyaer-aer hawr nae, awqshoe Laf mirkhanq baenae jawrluf-eu Kalizaq armur khawf Miqyaer nawq lafkhoer nae ma yawqha pur baenae ghofjawr ler nyani khawf, Aqda Miqyaer nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq. Nawr garma panmaeq siq. Miqyaer-eu nawr-aq jawr-eu nga laer maqmawr lar lawr khawfni nawr gar mrluf-eu mae. Teumirnae Aqda Miqyaer hae ngaq ha jan lafkhoer nawq-anr tanqshar-eu ma. Ngaq ha-euq nuijan heu Miqyaer hae ngaq ha nuijan ngaeq-aer jeq ngaeq-aer myaqlar, ngaeq-aer jeq ngaeq-aer ziflar ni khawf nawr jawr nae cawba naeq siq lawr laer nawq-anr tanqshar-eu ma de. Aqda Miqyaer hae hawr nae, aqgar baenae jawrluf-eu ardov aqyawf gharduq khawfni nawq lafkhoer paq naeq ma. Aqyawf Miqyaer hae nawq-eu zaqlanr pyeuf ma, Kalizaq pyeuf ma laer aerluf mae. Nar, hawr nae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aerluf mae. Aqda Miqyaer hae nawr Kalizaq pyeuf-eu nae aqmyanluf taef maqngeur, aqyawf Miqyaer hae nuima lafkhoer nae nawq-anr baenae jan Kalizaq armur hawcaw jawrgeuf, hawgeuf jawrgeuf duq pyeuf-eu tiqghaq pyeufni nawr jawr nae par cawba naeq siq. Aqda Miqyaer hae hawr nae gar bae ardov tir aqyawf gharduq Miqyaer hae aqyawf Taiwan lafkhoer jawr nae gar mrluf khawf maqnga, aqjeq janrluf khawf maqnga, nawq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf gharduq Sanqpaq Miqyaer-or hae nawr laeqhmq lavsav luf-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr nae aqyawf yamr yashar-eu jeq-anr baenae nawr bawle zale ni-eu dawq par ngaeqghae naeq siq lawr. Yawqghaq navluf nymrcif aqyawf lafkhoer baenae yashar caw-eu yawqghaq navluf khoertav Miqyaer hae ngaq ha jan lafkhoer nawq-anr tanqshar-eu ma. Miqyaer hae teumirnae yashar caw naeq-eu ghaq khoertav khawfni aqyawf ha jan lof-aer nawr lavsav taq naeq siq. Teumirnae Miqyaer hae guiqlanq duidui mae. Nymrcif aqyawf lafkhoer yawqghaq navluf gar jawr nae hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav khawfni nawq-eu guiqlanq yawdzanr nymrcif iqnan ghaqnaq, iqnan ghaqdoer mrdoer-euq navmaqtser nyiq myav nawr ghaqnaq za-awr nuisar za-awr ghaq zakhof ni nymrcif ghaqnaq yanaq-aer ngae, tiqjawr Miqyaer hae haqmuiq guvgar jeq dawqtawvluf yurdzae janr nae, yufma-eu lafkhoer nawr panmaeq-eu jeq zanya ni khawf, zanya ni khawf, Miqyaer nawr guiqlanq par bifnaeq siq, nawr panmaeq naeq siq. Teumirnae nymrcif aqyawf lafkhoer guiqlanq huiqdui dui mya. Ngaq ha yawqghaq navluf ghaqnaq yanaq-aer ngae tiqjawr nawr dawq par ngaeq naeq siq laer nymrcif aqyawf lafkhoer guiqlanq huiqdui dui mya. Sardawq dawqtawvluf Miqyaer hae ngaq ha jan lafkhoer Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nawq-anr tanqshar-eu ma. Aqmeq. Ok, guiqlanq huiqma arlawr aqyuif aqnyir deuq tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw khawf muiq-a, nyiq ghaq smr maq byanni yawshuif shuif laer lar nymr hawr bof laf khawfni nya ngar lawr, ngar-aq hawmawr nya haq ngar myawqnui byae nae sar mirnae. Ok, nar, yawqghaq yawf nmr beu teulof maqjanr nya ngar lawr tiq ghaq tiq ghaq janr maqdur ler mirnae teumirnae, arlawr, aqter yabof dav naeq nga lawr guiqlanq shar caw jeq bof lar laer laf de laer nar beu, yabof dav naeq nga lawr. Kharnawq guiqlanq shar caw ngae bof dav nar heulof-aer ngar myavnuiv panr nae guiqlanq shar mirnae, ngar maqnoeq taq nya mirnae aer ma. Aqmeq arlawr, aqmeq de arlawr yawqghaq navluf nymrcif shar caw yawqghaq navluf khoertav aer ma. Guiqlanq keuvluf nawr ghaq-anr aer ma, bi shar caw ghaq-anr baenae aer maqngeur de nymr de. Nawr ghaq-anr baenae Miqyaer guiqlanq bifluf de arlawr aqdui Miqyaer gar mr-eu tiqjeq pyeuf ma aer ma. Tiqkawv lof-aer tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw heu Miqyaer gar mr-eu tiqjeq pyeuf mae nyir deuq. Arlawr nawr maqsiq nya gar guiqlanq shar caw naeq-awq arlawr arnav muiq nga. Aqdui ha tiq ghaq tirghaq maqsiq nya khawfni aer ma. Nymr ngar heugar hawluf khawfni aer ma. Gar yaqnyir hawluf khawfni lafnyir mawr nar ngar maqsiq nya nga lawr teu arlawr aqjeq mir nga nar, aqbar yawtir nga arlawr yaqnyir deuq aqbar yawtir nga aer ma ngaq gharduq aer ma. Teumirnae maqsiq nya jeq nga ngar mawr nar taktae lar nya taef-a. Hello laer lawr. Ok, aqmeq aqmeq jeq lawr ghawqmya ghaq aerlar nga de lawr guiqlanq shar ghaq nae aerlaf-eu jeq pyeuf nga. Aqmeq jeq lawr guiqlanq bihuiq ma de saqlaqma-awr Miqyaer bosav de jeq lawr guiqlanq ma de. Ngar comment maqyurdov nga siq. Ok. Aqmeq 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 laer lar nga ขอบคุณมากนะคะ ชุดทำแผล อ๋อ ที่ทำแผลให้ Aqjeq laer geuf maqsiq guiqlanq shar caw naeq-eu laer teu teujeq dzaq-anr baenae aer geuf jeq nga. Arlawr, aqngaer wa Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer geuf jeq nga. Aqyuif nyir deuq, haeq laer arsaq saq-aer dawq laer bibof mawf mya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymrcif arsaq saq-aer dawq heulof bibof mawf mya. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngaq-anr baenae guiqlanq huiqma laer ngaq-anr baenae boflar jeq khawfni pyeuf nga lawr guiqlanq huiqma de arlawr. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer bibof maqmya. Aqjeq mirnae nga aernar, lawr aqdui navmaqtser lawr guiqlanq huiqdzaeq paq-aer yawguiqlanq jaceuq paq-aer ghae jeq Miqyaer mae. Aqdui nan ngar heulof ngaeqngae jawr heu ngaq-anr bi jaceuq laer maqngeur. Miqyaer-anr bae bi jaceuq mawf mya. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer bibof maqmya. Nar tar maqbof ภาษา kaq maqbof nya nar khawfni ขอบคุณพระเจ้า laer bibof maqmya lawr. ขอบคุณพระเจ้า laer bof laf nya taef-a lawr. Aqyuif aqnyir deuq, bofdav laf-awr ngar tiqhaeq dawq ma siq. Ngar tiqhaeq dawq ma siq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Awr nae ขอบคุณพระเจ้า laer lawr. Aqdui haq bof nya deuq bibof dav laf mawf mya deuq-a lawr. Aqmeq aqmeq laer ghawqmya ghaq laf nga. Guiqlanq huiqma jeq lawr, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu. Guiqlanq huiqma de. Ok. Tiqmir sar-aer tiqmir aer ma aqdui ha cawqya cawqtaf-eu heulof-aer aqyuif aqnyir deuq, yaerdawq khawf nymr lafkhoer รายการ ghawqmyani jav mya lawr. ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า jeq lawr bof laf ngar de tiqghaq de. Bof laf duidui-awq-a lawr. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma de jeq lawr nyiq ghaq mae de. Haleluya jeq. Ok, laftav bof laf heu-a jeq. Ok. Bof laf ghae haw-a lawr, bof nya deuq lawr maqbof nya nar tiqjeq maqngeur-a. Ghaenya lawnmr-aq tersar-awq bi ngaeq-anr nya-eu jeq jav nmr-aq lof hawr ngaq aqyuif aqnyir deuq-awr tersar ngaeq-anr ngaeq-anr lawr tiq ghaq tirghaq tersar narhaq paq-aer ma. Ngar jeq จินตนาการสูง maqngeur nya laf aqyuif aqnyir deuq. Ok. Bof laf duidui ngar. ขอบคุณพระเจ้าครับ jeq lawr nae, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma jeq lawr, ghaenya lawnmr hawq narni gur paq-aer lawr, aqdui nan-anr nae Miqyaer guiqlanq jaceuq paq-aer ma. ขอบคุณพระเจ้า jeq lawr bof laf duidui ngar de. Ok, ขอบคุณพระเจ้าค่ะ jeq. พี่พร nawr, laftav nar jeq nga, aer miqpeu, aqsawr aqciq aqdawr tir, aqtir laer nga-awr, พี่นนท์ nawr, hawr nae jeq siq sawr aqciq, พี่อาบู lawr, jeq siq, ghawqmya ghaq. Ok. Bof laf duidui nga, ขอบคุณพระเจ้า laer พี่พร bof laf duidui nga de. Hawr nae, ภาษาลาว nga maqsiq nya nya lawr. Ok. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma jeq lawr, bof laf duidui nga de. Hawr nae, พี่จำปี lawr, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma jeq lawr. Guiqlanq huiqma de lawr, nymrcif aer lafkhoer, nymrcif ghae ngar ghae teudawq nae ngaeq-awr nae arsaq saq-aer ma. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Lafkhawf taev kar-euq. Ngar tiq taev jawr nae-awq ya taev mya-aer ma. Ghaenya nawr lafkhawf taev, Miqyaer guiqlanq, ngar tiqjeq yaler-eu nar, aqjeq paq nga. Miqyaer guiqlanq jaceuq lafkhawf taev-awr nae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer aer teu lawr. Miqyaer bae nae lafkhawf taev naeq teu nuima tmq gar nae-a. Arlawr ghawqmya pov uqduq tanqnymr le lar nae lafkhawf taev Miqyaer jaceuq kar-euq laer aer nga lawr. Ghawqmya gar yagaq mae de. Aerkhawf ni, nuima lafkhoer nae aqjeq paq nga taef lof maqsiq lar lof-aer lawr, maqghovshaw taq mir maqsiq aer ma, aqjeq mir maqsiq. Nymrcif nae danqbae-awr nae, arlawr Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aernar, nawr Miqyaer guiqlanq jaceuq lafkhoer lafkhawf taev kar-eu, arlawr guiqlanq huiqma de, arlawr bof laf duidui nga, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma jeq nae ขอบคุณพระเจ้า aqmeq jeq nar, Miqyaer guiqlanq, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma de, Miqyaer guiqlanq huiqma de jeq lawr dawq jawr nae narhaq luf ma. Aqjeq laer ma de, บ้านดอย บ้านดอย jawr nae hawluf ma jeq. Ok, guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or jeq lawr, guiqlanq huiqma de lawr, tawvlawr bi aer mawf mya aer ma. Jeq siq, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de jeq lawr, guiqlanq huiqma de lawr, guiqlanq huiqma. Ngar jir ni-euq guiqlanq tiqkawv lof-aer guiqlanq ya sharcaw-euq mirnae ngar jir ni guiqlanq huiqma. Tawvlawr aer ma ngar jir ni. Tawvlawr ya aer nga heulof heugar nae nar, aqjeq mirnae nga nar ngar jir ni guiqlanq maqkeuv lawnmr-aq, maqya sharcaw nga teu ngeur mae laf nyir deuq. Aqmeq. Ok, nymrcif aer lafkhoer dawqcar narhaq-awr nae ghawq-ir ma. Dawqcar narhaq-awr nae ghaq yurgeuf-awr ghawq-ir ma lawr. Aqyuif nyir deuq lawr, yawqha navluf baenae uqcif yawmuiq laer naeq mawf mya. Miqyaer bosav de. Iqnan gar mrdoer-eu tiqdoer mrdoer-eu nar Miqyaer nawq bae nyiq myav smq myav ghaq biflanq khofnaeq luf lawr, nishawq aryamq lafkhoer turdov lar ngae ghaq yawshuif laer za-awr nae aer ma. Aqdui gar mrtawf gar Miqyaer-anr baenae ghaq sar kar-eu. Uqsawq sawq nar Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu lawr, guiqlanq ma Miqyaer-or laer lawr. Ok, ghawq-ir ma mar nymrcif dawqcar narhaq-awr nae, arlawr ghaq yurgeuf nae ghawq-ir ma. Yawqha navluf Miqyaer bosav de, arlawr guiqlanq huiqma de, arlawr guiqlanq huiqma. Ok, bye bye. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawr khoertav yawshaef byannaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr, nawr jawrpaw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Yahweh Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer, nawr myavpyawr nae, ngaq khoertav yawshaef byannaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yahweh Miqyaer, nawq-euq myavpyawr, ngar dawqpaw tiqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, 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 aqmeq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawr khoertav yawshaef byannaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr, nawr dawqpaw tiqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Aqmeq, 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 aqmeq. Shalom, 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 shalom.